Here we go again. Oh yeah. Hell yeah. Daamid ja härrad poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka. Henrik. Nagu ikka Henrik, tere. Ragnar. Tšau. Mina olen sinust üleval, enda jaoks. Minu ekraanil sa oled seal, kus ma näitasin, nii et see on okei. Okay. Mina olen Einsteini. Te kuulete ja vaatate saadet numeriga 265. Ning teekond siia jõudmiseks oli pikk ja käänuline. Discord pani näkku, aga Zoom aitas hädast välja. Mm-hmm, mm-hmm. No enam vähem. Kõik on hiinlasi. Hiinlasi saab kiita vähemalt selle applikatsiooni ees. Mitte Wuhani viiruse eest. No ja kohe controversial. Vot. Aga siis ja, kuidas ma pean adresseerima seda, et vennal on keegi kõrval. Ja, see on meie viies saatekülaline. Teie viies saatekülaline. Et tutvusta meile viiendat saatekülalist. Tema nimi on Dolly. Dolly. Mis sa teed temaga? Meie ei tee temaga midagi, tema teeb meiega. Kas ta ärkab öösel üles ja käib ringi meid korterit? Ta tundub suuke häbelik ja vaikne ja kerge, aga öösiti ta ärkab üles. Vannub ja ropendab siin vene keeles ja sammub hästi raskete sammudega meid korterit ringi. See on väga creepy nukk on see. Arvan, et temast saaks kuskil kolm filmi ja ühe priikuli. Seda on juba tehtud tegelikult, jah? Annabelle vist oli selle nimi. Tolli on palju parem. Mingi Chucky või asi oli ka kunagi. Jah, tõsi. Stenni tausta pilt oli just parim praegu. Jah, ma tean. See oligi siuke silent humor praegu, seda ei pidanud. Saaks ise ka panna siukseid pilte või asju. Ma tahaks ka, aga mul ei tea. Welcome to my crib. Welcome to my crib. Ma proovin ka panna. Ei, mul ei toimi. Oh, Hugh Jackman. Hugh Jackman. See toibib ju. Täitsa lõpe. God damn it, see on päris jää. Space Force ja auks nii-öelda. Ühesõnaga, me oleme... Ma olen ainuke partipuper. Me oleme siin, et rääkida videomängudest ja muust sellega seonduvast. Liigume kommentaaride juurde. SoundCloud jõudis üks Heiki ütles selle kohta, kui me rääkisime, et Xbox Game Passi installimisega VC peale esineb veidreid probleeme. Siis see oli ka puhata ja mängida Discordis teemaks. Nii seal paljudel kui ka minul tuleb Xbox Beta appi avades ette Insert Smart Card. Mm-hmm. Mis tekitab küsimuse, et kas Xbox Beta appis saab midagi smart cardiga teha üldse või? Minu teada mitte. Õigus jah, seal saab ostmise. Need on Ragnari arved, jah. Ei, aga ostmised lähevad ju otse läbi sinna Microsoft Store'i. Jaa, ei, ma lihtsalt teen halba nalja, et Microsoft soovib sealt veel lisa saada. Ma juba maksan talle selle PC Xbox Game Passi eest, et aitab küll. Mm-mm. Äkki ei tasu maksa rohkem siis. Maksa. Oi, plin. Liigume edasi ilusti Discordi juurde, kuhu jõudis päris mitu pikka kommentaari. Medved alustab seda lugu sääraselt. Aasta siis oli 2019, oktoobrikuu. Sai soetatud endale uus teenus PlayStation nimega PlayStation Now, kestvusega 1 kuu. Ei mäleta enam täpselt, mis mängu tahtsin seal mängida, kuna sellesse kadus suhteliselt kiiresti huvi ära. Just hiljuti liitus selle teenusega ka Uncharted 4. Polnud eelnevalt mänginud seda sarja ega ka eriti videoid vaadanud selle kohta. Mõtlesin, et proovin ära, kuna God of War ja Spider-Man iseenesest on meeldinud mulle. Ragnar, palun ära tee seda. Okei. Pane mute, kui sa teed seda. Jah, pane mute, kui sa teed seda. Ei viitsinud mängu alla tõmmata, seega pidin striimima. Internet polnud just kõige parem ja tekkis tihti sellised momente, kus terve ekraan oligi ainult ruuduline netiühenduse tõttu. Oli ka sellised hetki, mil interneti jumal andestas mulle ja sai mängu hea krõbeda graafikaga mängida. Lugu oli mõnus, tegelased huvitavad ja graafika ka hea.
mäng läbi, mis nüüd saab? Tahtsin veel mängida, veeta nende samade tegelaste seas seltsis tõenäoliselt veel tunde. Kondasin PlayStation Now libraries ringi ja avastasin, et eelnevad kolm mängu on ka seal. Kahjuks olid need PlayStation 3 mängud ja pidin neid ka striimima. Esimene mäng oli juba iseenesest kehva graafikaga pluss netist tulenev ruudulisus veel juurde. Samas ei saa eriti puid alla visata, kuna mäng tuli välja aastal 2007, kuid ma nautisin seda. Esimene mäng läbi kohe teise juurde. Veel parem lugu, uued mehaanikad ja parem graafika. Siis kui teine osa läbi sai, sai ka minu PlayStation Now läbi. Otsustasin, et ei hakka uut kuud tellime, sinna see kolmas osa jäigi. Fast forward aprilli kuusse, eri olukord on juba tükka aega kestnud ja pole midagi mängida. Näpud sügelevad PlayStationi järele, kuna pole paar kuud mänginud sellel midagi. Kiired pilgud PlayStation Store ja avastan, et seal on selline asi müügil nagu Uncharted The Nathan Drake Collection. Uuri, mis see on ja tundub päris hea asi. Uncharted seeri esimest kolm osa koos ja veel parema graafikaga. Mõtlen selle peale, et pean rohokotiga aru, kas osta või mitte. Lõpuks otsustasin, et ootan veel natukene, äkki läheb tuju üle. Saabub aprill 14 ja tuleb teada, et PlayStationi onud annavad tasuta ära Nathan Drake Collectioni. Mõtlen, et jumala hea uudis. Ruttu PlayStationi pealt tol maha pühitud ja süsteemi uuendused peale. Paar päeva hiljem mäng alla laetud ja saab uuesti seda kogemust kogeda. Graafika oli ikka palju parem kui PlayStation Now'l. Praeguseks olen teinud Uncharted 1 ja Uncharted 2 Platinum Trophy peale, kohe saab Uncharted 3 ka läbi ja Platinum Trophy põhimõtteliselt käes. Tänu PlayStation Plusile sain Uncharted 4 ka endale läbi tegemiseks ja muidugi Platinum Trophy saamiseks. Täitsa hea meel, et sattusin selle seeri otsa, eri olukord on kohe palju huvitavamalt ja toredamalt möödunud tänu sellele. Võt selline pikk lugu, kuidas Unchartedit meil. Täiesti nõus ka. Mm-hmm. Näed siis. Mul oli täpselt sama asi tegelikult, et siin aprillis ju anti plussiga, PlayStation plussiga neljas ja siis tuli lampi see, et kulge kebige koju ja ärge nakatage ja nakatuge ja tuli see stay at home ja on veel seda neljas. Okei, okay, tavai, teeme kõik järjest kronoloogiliselt läbi siis. Elu on jõus. et ma olen nende PlayStation onud üle väga, väga, väga rahul, et nad olevad minu jaoks. Jah, no, isegi see Bandai Namco andis ju Backmani mingi versiooni tasuta ära. Mm-hmm. Aga selle PlayStation Now kriitikaga ma olen täiesti nõus, et mingi aeg ma sain ka selle tasuta ükskui proovida. Esimese asjana ma mängisin seal Last of Us ja siis ma panin esimese selle Red Deadi tööle. Ja mul oli toona kõige võibolla kiirem internet. Aga isegi ma arvan, et kui mul praegu on väga kiire internet näiteks võrreldes eelmise korraga, siis kui seal mängiks, mul viskaks ruudud ette. Et see on mingi paratamatu teemi error seal. Mina proovisin kunagi, ma ei tea, siis ka kui see trialit anti, proovisin Metal Gear Solid 4, mis oli PS3 peal üks mu lemmik mänge. Ja see nägi täiesti kohutav välja lihtsalt. Pole mitte midagi nagu, isegi see sinu veebikaamera nagu ruudulises ei ole võrreldav sellega, mis mul nagu seal pildi peal vastu vaatas. Sa et, nägid nagu, võimalust. Sa nägid võimalust viskada pussi alla. Ei, ma ei saanud. Sa nägi võimalust ja haaras sellest. Mm-hmm. Nägin võimalust, aga ühesõnaga jah, see Metal Gear Solid 4 nägi välja nagu Metal Gear Solid 1. Oi. Oota, kas Metal Gear Solid 4 mingil kujul on praegu PlayStation 4 peale PS4? Ei ole. Ei võiks olla küll. Ja RTR 1 on samamoodi, jah? Et ainult PS4 kaudu, kui mul teda ei ole. Okei. Okay. No ainukene, kuidas sa konsoolil saad seda nii-öelda otse mängida, on tänapäeval ainult Xboxis peal. Backwards compatibility. Õigus, jah. Seal on põhimõtteliselt, et ma saan storyst nagu osta selle endale mängida kohe. Jah, või kui sul plaat alles on, siis lükkad plaadimasinasse ja installid ära ja saad 4K's kus juures mängida, sest sellele tehti 4K patch. Hell yeah. Tahtsin küsida, palju? Palju? Nii, palju? Palju? Sa katkesid korraks. Ei, sorry. Palju teil just näolts on praegu? Ja kes nüüd see kasutab näolts? Ei. Selline hea küsimus. Selline mingi asi. Paar päeva tagasi mõtlesin, et kas peaks nagu tegema, sest on 10 eurot kuus vist oli, kui ma ei teeksi. Onast oli kallim vist. Vendi rääkis midagi 20 või midagi. Ma usun, et Sten nõustub minuga, kui ma ütleks, et Game Pass. Jah, Game Pass on parem, aga see on jälle siis, kui sul on Xbox või hea arvuti, millega mängida neid asju. Ei, no see, et mul on ju RDR1 on ju pooleli.
alates sellest ajast, kui ta välja tuli, et tegelikult tahaks nagu näo lahti lüüa ja läbi mängida. Aga siis põhimõtteliselt saaki... Eriti nüüd, kui prequel on läbi mängitud. Yeah. Aga näo lahti lüüa. Nagu trialiga saaki läbi teha põhimõtteliselt ju. Ja siis kinni vandu. Aa, trial oli ka, jah. Trial kestab. Kaks nädalat on. Kaks nädalat. Kahe nädala Gerdin Riks või? No see ei ole nii. Hello! Ta ei ole ju nii pikku teine osa, meenah prequel. Still, ikka mängin seda sama kaua, kui sina mängisid. 14-15 tundi peaks olema see RTR1 umbes, no. Kui ma õigesti mäletan. Ja kui sa mängisid kahe nädalaga kolm Uncharted läbi, siis sa jõuad mängida kahe nädalaga esimese RTR-iga läbi. Mm-hmm. No jah, aga ma võin proovida. Miks mitte? On... Sorry. How long to beat ütleb 26 tundi ja 54 minutit. Main story, plus siis mingi 30 tundi niisama sillimist, et oi, hold up a minute, mis seal taga on. Completion on 110 tundi. No mis sa räägid? Ja seal on see Undead Nightmare ka, mida peab mängima, ma olen aru saanud. Ei pea mängima. Kohustuslik. Kas käivad kõlakad, et see Undead värk tuleb ka teisele või? Ei ole. Nagu kuurud. Vahepeal oli see teema, et online'is oli mingi zombide case ja siis natuke loodeti, aga single playerit Rockstar ju nagu väga enam ei tee. See oli ka see, et moodijad avastasid, et sul on laibad ja skeletid, saad ennast nagu PC peal skeletiks teha ja laibaks teha. Ja see nagu viitas sellele, et kuna mängus endas laipu ja skelette ei ole, sa ei näe neid. Miks need siis üldse eksisteerivad? Selle järelikult tuleb Undead Nightmare. Fishy. Ideeliselt ma kalkuleerisin kokku, et Red Dead Redemption 1 completion 110 tundi 14 päevaga oleks täiesti võimalik. Me teale ka valmisin. Okei. Õnneks mul on siin WC kohe kõrval, et see hea lähedale minna. Kuule, aga seda küll mainima, et see remastered Nathan Drake Collection on näeb küll tõesti väga hea välja. Kuigi esimene on jah, näha, et see on aasta 2007 kaugel. Panem mängu tööle. Isegi remaster. Jah, isegi siis. No mehaanik on puine ja kõik suksed asjad. Aga ta on viisakas. Ütleme niimoodi, et vist eelmises saates rääksime ka, aga igastas Nathan Drake'i nagu, ma ei tea, mis ta nüüd on sari, siis selle esimene osa on nagu mäng, mis võib mõned nii-öelda huvilise teemale peletada, siis et ta ei olnud minu mõelest nagu kõige parem. Ma olen ka sama kuulnud. Et teine, kolmas, neljas ja see, mis ta oli, see Lost Legacy. Et see, need on küll väga hea. Ma võin sellest pikemalt rääkida, aga ma saan aru, et meil on sisukord. Sooviks tegelikult enda lemmik kommentaatori juurde ka jõuda kunagi. Liigume kiirelt edasi. Rallih 007 märkis üles, et Assassin's Creed Odyssey The Fate of Atlantis DLC saab ka mängida ilma põhimängu mängimata. Vastab tõele, kuna ma hakkasin uudest Assassin's Creed Odysseyd mängima, ma läksin sisse, vaatasin ära, kuidas see töötab. Põhimõtteliselt sul ongi valida, kas sa jätkad sealt, kus sul mäng on nagu pooleli leveli mõttes ja kus sul piisavalt kõrget levelit ei ole, seda teeb sul uue save lihtsalt ja saad teha põhimõtteliselt seda. Oota, siis ühesõnaga, kui ma tahan ainult seda mängida, siis ma ostan endale nii-öelda selle Odyssey ja siis selle lisapakki. Kui ma ainult lisapakki ostan, siis ma ei saa ju seda mängida, ta ei ole ju standalone. Ei, selles mõttes ta ei ole standalone, aga sa ei pea põhimängu läbi tegema, et seda DLC-t mängida. Praegult on soodukas ka sellele, nii et võiks isegi mõelda siis. No näe. Jah, uues Assassin's Creed'i välja kuulutamisega, jah. Assassin's Creed 2 oli vahepeal Uplay tasuta jälle. Mitte mitmes kord sa juba on. Kes hoiab üldse arvet enam? Oh, jah. Mitte keegi. Ma ei tea isegi kaua me karantiinis olema olnud. Ma ei tea, mis päev liiga kaua. Kolmand päev me salustame kolmand päeval. Tul on tüüd. Oi, Blinn. Väga hea. Sa veel oli siis. Okei. Nii kaua kuni me mõtleme, mis päev on, räägime, mida kriitik kirjutas.
Tere, Nohikud! Eelmise saate teema kohta, et kas 1 euro mängu hinnast peaks võrduma ühe tunni mänguajaga, siis kui aus olla, mul on sellest täiesti kama 2, kuna üldjuhul ise mängin open world mänge, kus nagu nii mänguaeg läheb pikemaks kui 60 tundi. Ragnar... No panin mikri kaugemal. Okei, vabandust, jätka. Siis oli Hendrik ka veel. Assassin's Creed Origins 106 tundi. Assassin's Creed Odyssey 167 tundi. Far Cry 5 109 tundi ja nii edasi ja nii edasi. Sulgudes, jah, ma olen Ubisofti fanboy. Pukk on alguses peale olnud räme saast. Siis kui pukk välja tuli, siis loobusin sellest kohe ja läksin Ring of Elysiumi peale üle, mis praeguseks ajaks on ikka päris massiivseks muutunud. Pupki ei anna sellega enam võrreldagi. Warzone on kah pupkist oluliselt mõnusam, juba see tulistamise tunnetus palju parem. Pupk üritab olla ülirealistlik, aga tegelikus on see, et mäng on lihtsalt katki. Uncharted 4 teemal nõustun täiesti Ragnariga. Teist sellist mängu pole olemas, mis suudaks selliseid emotsioone tekitada. Tegelased olid fantastilised, story oli mõnus Indiana Jonesilik seiklus, gameplay vapustav, mäng oli mõnuselt pikk ja ei tekitanud hetkekski tüdimust. Õnneks sain PS4 konsooli ostes The Nathan Drake Collection mängu kaasa ja sain seal seeriat alustada esimesest osast peale. The Lost Legacy oli kah väga hea, kuid veidi lühike. PlayStation 5 peale võiks tulla Uncharted 5, siis saaks seda elamust uuesti kogeda. Nüüd siis minu ühel lemmik teemal. Assassin's Creed Valhalla. Kui võtta arvest, et olen Ubisofti fanboy, armastan Assassin's Creedi mänge ning viikingite teema on väga südamelähedane, kuna lemmik sarjade hulka kuulud muidugi The Vikings ja The Lost Kingdom. Sulgudes viimase sarja koha pealt olen Ragnari peale natuke pahane, sest selle sarja neljas hooaeg ilmus Netflixi ja seni ei ole ta/naad seda Kinoveebi podcastis maininud. Pläravad vaid oma John Wicki ja anime teemadel. Trailer... Anime vastu. Trailer nägi igatahes fantastiline välja. Karm ja brutaalne, südamlik ja hell. Loodan, et sellest tuleb seni suurim Assassin's Creed mäng üldse. Tahaks ikka 200 tundi kätte saada. Ilmselt uudiste blokis kuulen ka teie arvamusi, ootusi ja lootusi selle mängu suhtes. Ise ei saa sellest aru, et miks igal pool läks hala lahti, et see pole üldse enam Assassin's Creed ja nii edasi. Nooti toogi postituse alla halvustavaid kommentaare ja spoilivad pilte / videosid mängust. Oih, vabandust, me ei terve. Inimesed on kohati väga lamedad, seda on näha ka Facebookis, Twitteris, kus nüüd postitatakse iga Naughty Dogi postituse alla halvustavaid kommentaare, spoilivaid pilte, videosid mängust. Jube seltskond, keda tahaks panna seina äärde ja mõned sanitaar lasud kuklasse teha, nii õelad ja vassikud võivad olla. Aga klõpsisin teie saate korraks läbi, et meenutada, mis teemad olid. Olge siis terved ja tublid nohikud edasi, teie kriitik. Issan, kui tore jutt oli. See oli... Täna on selline... Senni võhmale kohe. Täna on selline juttu... Sport, jah. See oli korralik, jah. Korralik. Aga võtame siis... Jätab meil Discordi väga, väga mõnusalt pikki neid kommentaare. Mulle meeldib see, et tal on nagu sisu tihedad need kommentaarid. Mitte ei ole siuke pask ja kusi ja mis iganes. Vaata, millised need kommentaarid meil viimati... Aga viimati... Ma mõtlen neid õhtulehe, need olid okay. Küll siuksed vahepeal, et nagu mõtled, what the fuck. Sellest end süüdi, et... Ootaga, mida hämmastab see, et Far Cry 5 109 tundi. Nii, ma mängisin 32 tundi ja ma ei suutnud rohkem mängida. Ja 32 tundi koos DLC-dega. Ja ma ei suutnud seda rohkem mängida, siis see oli lihtsalt nii ka mina jaoks. Assassin's Creed Odyssey ma olen mänginud mingi 50 tundi kokku. Originsi ma mängisin nii Xboxil, seal ma mängisin ta enam-vähem läbi. Arvutin, ma olen vaatasin, olin 50 minutit mänginud. See on see, et... Ma mängisin kunagi Far Cry 3 80 tundi. Ei, kolme ma mängisin ka väga palju, jah. Seal oli ju tore, möllate seal saare veel. Absoluutselt, aga viiendal... Aga kui inimene... Viiendal ei olnud väga nii palju pakkuda. Nii palju põnemust. Aga nii, mis... Et ma tegin läbi selle ja New Dawni jõudsin ka põhimõtteliselt viimase bossini. Enne kui New Dawni tegin. New Dawn mulle väga meeldis. Seda mängiks veel. Nii, pupk on kogu aeg sitanud. Sellega ma nõus otseselt ei ole. Pigem tundub, et on sitaks läinud, aga see jälle subjektiivne täiesti. Pukki teema on lihtsalt see, et nad ei ole arenenud ajaga. Et nad on enam vähem seal samas punktis, kus nad olid alguses.
Vot seda Ring of Elysiumi... Eks siis kolme aastaga sul ei ole mängu... Nii. Ei, palun, sa tahtsid... Jah. ei, ma tahtsin seda öelda, et Pukki ei ole kolme aastaga jah tegelikult nagu mitte midagi teinud. Et... Mm. Okei, need mingid uued kaardid ja asjad on ju toredad küll, aga kui sul nagu reaalselt mängukogemus on ikka totaalne sit, siis no... Nad ei ole mitte midagi selle nagu korda teinud, siis milleks? No seal veits tundub ja, et nad panevad nagu selle realismi alla nagu hästi palju nagu vabandusi. Et ma olen ülirealistlik. Kas seal üldse on seda nagu realismi või? No seal on see bullet drop teema ja see, kuidas see ringi liigud ja sihtimine on palju keeruka kui näiteks Warzone'is. Et see ei ole selline hit fire hästi kiiresti. Tapas seda kedagi, mis ringi liigub ja kõik see. Mm-hmm. Aga ma olen samas nõus kriitikuga, et see realism ei tähenda seda, et see mängi ei oleks katki. Ta on peidavad see realismi alla seda, mm-hmm. et seal on mingid asjad katki lihtsalt püsivalt. Aga seda Ring of Elysiumi ma tean, ma olen teda videoid sellest vaatanud, aga mängina kunagi pole. See on ka vist tasuta täiesti. Peaks olema küll, jah. Ma kuulsin täiesti esimest korda sellest mängust. Aa, see oli ka mingi Hiina põhimõtteliselt pubki koopia. Tuli samal ajal... Ei, pärast pubki suurt edu hakkas Hiinas välja tulema, mis Tencent tegi seda. Mm-hmm. Tükk aega oli kuskil Malaisia serverites kinni ja hiljem tehti Euroopas ja nüüd on Steamis ka olemas täitsa. Ei, tegelikult ma mängisin ka teda, jah, ma tõmbasin mingisuguse Malaisia klienti, kus ma pidin, menüüdes olin mingisuguses X-keeles ja vaatasin netist õpetusi, kuidas mängu mängida. Ta on hästi arcade pubk, see on põhimõtteliselt nagu, ta on nagu, võibolla nüüd on muutunud, mina mängisin siis, kui ta oli kinni täiesti, aga ta oli ülimalt arcade pubk võimselt, jah. Hästi lihtne jooksmine. Kas see oli see mäng, kus oli mingi lumelaua teema või? Lumelaua teema ja seal on need mingid lendavad asjad, kuidas need nimetatakse, Pukkilaadne mäng, kus on lumelaua teema või? Jaa, lumelauad ja seal on need nõlva liftid või mis iganes on nende peal olla ja mingi lennuvahendid on seal ka põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ma ei mäleta, kuidas need nimetavad täpselt. Lennukid. Aha. Jah, lennuvahend on lennuk. Helikopter on ka olemas. Paraplaan. Kõik on olemas. Kõik on olemas, mida vähegi tahta. Need olid kommentaarid. Need olid head, mõnusad kommentaarid, pikad. Kas liigume mängude juurde? Ma arvan küll, jah. Liigume, jah. Ma isegi kas keegi tahab alustada? Kuskilt nagu võtta seda. Kas Hendrik tahab veel rääkida Unchartedist? Jaa, Hendrik räägi. Tahaks küll. No nii. Aga siis jah, ma ei tea, mingi mõned kuu aega tagasi siis panin selle Nathan Drake'i kollektsiooni tööle ja tegin eesmärgiks, et kuna ma sain need kõik kätte, kõik need neli, tegin eesmärgiks endale siis läbi teha kronoloogiliselt, et me enne ei pane ka, isegi huvi pärast ei pane seda neljandat mängu tööle. Samal ajal vend mängiski neljad, et mingi ohetis, nii emotsionaalne. Ja see oli nii võimas, esimeses nii minutis ja peale. Siis ta seletas, kuidas ta läks vähepeal kolmandat vaatama, et mingi surnud silmadega tegeles. Et mina samal ajal mängin kolmandat mingi, kuule, siin on jumala ega emotsionaalne stoori, mida sa räägid surnud silmadest? Aga jah, nagu ma mainisin, siis 2007 aasta see esimene osa, ta veits annab tunda, et on 2007. Ja tegelikult ma olen üks nendest, kes esimest osa mängides tekkis küll suuke tunne, et what's the fuss all about? Nagu ma sain praegu, see on nüüd kolmas. Tekkis küll suuke tunne, et ma ei tea, et kas nagu kriitiliselt liiga palju kiiretud seda asja või? Et esimene oli kuidagi tüütu ja hästi ühekülgne võite tekis sukkane hästi meht tunne. Ja sa panin teise tööle ja siis esimese 10 minutiga oli selge, et selge, never mind, et kõik on unustanud. Jaa, teine minu mõelest oli nagu kohe, nagu esimeses sekundis täielik mingi argument. Rabas jalust, mulle see raam lugu selle rongiga väga-väga meeldis, see oli nagu pöörase kriisi. Mulle tuli kohe mingi Indiana Jones meelde. Jaa, täpselt. Ja mis ta oli 2009, kui me teeksi või? Jah, 2008 jah, oli 7, 9, 11 ja ta näeb nii hea välja, no remastered või mitte, aga ta näeb nii hea välja tegelikult, mis muudutub nagu reaalselt nagu füüsikat, tegelased liiguvad on lumised ja kõik on nii efektne, see kui tunne, et nagu ma ei vaatagi rohkem action filme, mul on siin üks olemas, mida ma saan ise mängida kogu aeg. Teine, mulle muidugi ma olen praegu olen jõudud neljandani
Ja ma olen hetkest siis juba küll nõus, et miks kõik ütlevad, et teine on kõige parem. Tundub, et ongi kõige parem. Eh? Aga kolmas, ta ei olnud kindlasti, mis puudutab seda suurt action seiklustoorit, ta ei olnud nii tuge kui teine. Ta võttis hoopis teistsugused mõõsmed. Aga story poolest ja tegelaste poolest oli teolmas küll tegelikult hästi tõsiselt võetav. Ja nad jätkavad sama asjaga neljadest tegelikult. Mm-hmm. Et kui teine muutus selliseks, milleks ta nagu olema pidi, siis kolmas on täpselt see, kui neljas muutuma pidi. Et mm-hmm. nagu praegu ma olen kõik on ju neljadat mänginud, eks? Jaa. Praegu ma olen, kus ma nüüd olen? Madagaskaril või? Ei, ma olen seal Libertalia saarel praegu. Aa, sa juba seal või? Okay. Läksin juba naisega tülle ja ajasin salli minema, spoiler. Aga praegu olen väga rahul. Eriti just see, et nii lust on mängida seda, et sa mängid nagu kronoloogiliselt. Sa näed, kuidas mootor ja graafika ja tegelased ja üks emotion capsule tuleb aegselt peale. Et see, mm-hmm. nagu, suht mind-blowing on mängida nagu videomängu ajalugu. See on väga kihvt tunne. Mm-hmm. No sul on eriti huvitav, kuidas sellepärast ka, et vahepeal tuli ju Naughty Dogil nagu Last of Us ka välja. Yeah. See oli 2013, Uncharted 3 yeah. oli 2011, yeah. et juba seal toimus räige suur hüpe ja siis Last of Usist 3 aastat hiljem tuli välja Uncharted 4, mis oli veel suurem hüpe. Ja nüüd tuleb varsti Last of Us 2, mis on veel siis suurem hüpe, ma ei tea kuhu yeah. veel edasi. Selles mõttes mm-hmm. on näha, et neil oligi vaja, et kolmandale heidaks ma kõige rohkem seda ette, et see sammune, see adventure story nii-öelda, et kui esimeses kahes oli see ikka väga mingi kindel asi, mida nad taga ja siis kolmas võttis seda asja väga mingi linnukale olla kuskil. et kolmandas, ma ei tea, kes kolmandat Eesti mäletab, siis tegelikult kolmandas see adventure story nagu it was kind of lacking nii-öelda. Ehk siis ta ei olnud enam nii pingeline, et otsitakse mingi taaret ja surmarelva ja mis iganes veel. See olid nagu teised teemad. Aga neljadaga tundub, et nad on selle täiesti ära muutnud ja ehk siis perfektse sümbioosi tabanud, mis muudab Unchartedi ja Unchartediks. Mm-hmm. Kui muide mina... Kui mina alustasin seda, ma ei tea, 2016 vist puutusin lõpuks kokku selle kogu seeriaga, see oligi niimoodi, et ma sain selle collectioni ja siis vist oligi mingi mõned kuud enne seda, kui neljas välja tuli. Uh-huh. Ja siis oligi, mängisin samamoodi kronoloogilises järjekorras, mängisin kõik ära ja see oli nagu lihtsalt nii äge kogemus oli see. Aga ma tahan seda mainida, et mul oli sama asi, mis oli meie Medvedi kommentaariumiga. Et kui ma tegin Uncharted 4 läbi, siis mul oli see, et ma pean seda veel mängima, sest ma ei tahtnud nendest tegelastest veel lahti öelda. Ma tahan veel aega veeta nende tegelastega. Päigus ei kesku lugu selles suhtes. Ja nüüd kui mul lõpuks vaine... Oi, kaisike! Kiisu! Et kui mul... sa ei näe kassi või? Ei. Oota, Allan, sa näed Steni või? Eriti hea on praegu autikulejatel. Jah. Kass ja tehnilised probleemid. Pärtel! Juu, Pärtel. Mis see Ragnari mõte lõngmed oli? Ma ei tea. Vahet ei ole, kass. Sõnaga, kui mul Final Fantasy 7 lõpuks on läbi, siis ma võtan ka selle Uncharted... Collection ette teen nad kõik kolm järjest läbi. Sest mul ongi ainult neli ja Snape tehtud ja Lost Legacy on pooleli, et mul ongi esimese kolme Lost Legacy ära teha. Mm. See on hea, see on mõistlik. Ja. Aga selles suhtes, et jumal äge on see, et kuidas story-wise on ainult seotud arenenud, et mul on kolmanda algus see Sully ja Nathani teema väga meeldis. See oli minu jaoks tõhutu suur üllatus, et see mineviku episoodid tulid sisse ja need asi. Ja see, seda enam see neljas mängib aina rohkem seda teemat sisse, et noh, see perekonna teema nii. Kohed on selline Fast and Furious tunne, et noh, it's all about family ja nii edasi. Et, et ma ei tahaks ausutades, ma ei tahaks seda filmi mitte kunagi näha, sest... Film tuleb ju 2021 või 2 midagi. See film on tõenäoliselt järgmine uued mutandid, eks siis ta ei tule mitte kunagi, aga kui lõpus tuleb, siis ta läheb kuskil Amazonisse. No seda ma ei usu. Mingi Mark Wahlberg peas. Ei on, ta ei on. Tom Holland oli. Tom Holland. Ma ei on. Korda ära selle lükatud neli erinevat asjassööri. Mark Wahlberg pidi Sullit mängima vist või?
Ah, fuck no. Fuck ja no. Aga no, Tom Holland isenesest, kui nad tahavad teha fransiisi, siis tegelikult see noor Nathan Drake näeb välja nagu Tom Holland, kes on mis 23 praegu või? Tom Holland ei kasva kunagi suureks, ma arvan, et kui ta 40, siis ta näeb ka nagu praegu välja, et see nagu ei kehti väga. Mm-hmm. Kui ta on 40, siis ta näeb välja nagu Tom Holland. Ma tahan ikka Nathan Fillionit tegelikult, et noh, ma just vaatsin mingi deepfake videot ka, kes pandi Nathan Fillion nägu palju sinna Uncharted 4. Spoilerdasin muidugi endale ühe plotpointi ära, aga tore on. Vahetult enne seda, kui ma jõudsin sinna. Jaiks! Aga mis sa veel mänginud oled? Soomlaste Remedy seda kuradi kontrooli teen nüüd kuu aega tagasi või no mis poole peal kuskil läksin kontrooli mängima ja mõtlesin, et see oli kuidagi täiesti radari alt läbi läinud, et on üldse märganudki, et Remedy tegi uue mängu vahepeal läksin, vaatsin, et mis Sten oli kirjutanud level 1 selle kohta, et vaatsin, et teile arvustust ei olegi vist selle kohta tunnud eraldi, või ma tegelikult ei leidnud vähemalt. Ja siis Sten ka rämedalt õhetas seal ja ma olin jumal nõus, et ma olin nagu esimesest kahest tunnist nagu täiesti floored, nagu põrandal pikali, et miks ma seda juba mänginud ei ole ja kus ma elanud olen ja kus see kivi on, mille all ma olin. Et täiesti täiuslik mäng. On küll, jah. Ta on nagu nii napakalt surreaalne, ta on nii Remedy ühe poolt, ta kohati ta on täielik mingi Twin Peaks ja David Lynch ja mis iganes veel, et noh. Ja okei, okay, mängumehaanikad on kõik hästi tuttavad. Näed, täpselt. Aga kogu see teemalik sosistamine ja kõik kogu see teema, et ma olen küll overpowered, aga iga kell võib surma saada. Asu tõdes, et saabki. Et ta on see parim mäng, mis nad teinud on alates Alan Wake'ist. Aga Max Payne? Ja, Max Payne on ka väga ägel, aga no, Max Payne... On vana. Mingi aastas 23. Argument missugune. Aga kuigi mul seda võtaks küll, et Control on vist Remedy mingi magnum opus. See on crazy. Tõenäoliselt ma teen ta läbi ja siis mingi aasta pärast teen uuesti. Ja suht ongi, see oli... Ta on nii müstiline, nii salapärane. Ta on nii... Mul oli kohati selline, et ma mängisin mingi 4 tundi jutti ja kogu aeg oli mingi karp lahti. Siis kui tuli see Max Payne'i hääle näitleja, tuli mingi selle... direktorina sinna rääkima ka veel, siis kogu aeg oli suhke tunne, et nagu see on midagi uut, see on midagi originaalselt ja kuidagi suhke tunne oli, et lõpuks ma leidsin mängu, mis oskab mind üllatada ka. Et. Mul on tegu olemas, aga pooleli, aga ma osin kõik need kaks lisapakki ära, mis üks oli Foundation ja teine oli mingi muu. See Alan Wake'i teemaline. Ja. Nii on. Võt. Mis veel? Nüüd räägin edasi või? Horizon Zero Dawn on ikka veel pooleli. Aga nagu kõikide enda suurte mängudega, siis nad ala tihti jäävadki pooleli, aga siis sa oled jälle ruttuga tagasi sinna, sest noh, tore on. Mul oli Witcher 3-l, ma vaatsin oma achievement, oli ka mingi 6 kuu pikkuline paus kunagi, kui ma sellega alustasin. Jah, Horizon on väga kova, kuigi noh, tõesti need ühekülksed karakterid, kes räägivad täpselt sama emotsiooniga. Tahtsa sama juttu, tekitama küll kohati tunde, et nagu miks Gorilla Games, miks. Aga samas, et see on üldse ju esimene asi, esimene taoline mäng üldse, mida nad kunagi teinud on. Nii et mõni imet mõned vead tulevad sisse. Aga ma tahaks hoopis rääkida Red Dead Online'ist. Et sellest viimasest kogemusest vennaga. Nii. Oota, milline viimane kogemus? See paari, läksime paari jooma. Paari... Jah. Tegime hästi palju bountisid ja noh, lähed ja tapad selle inimesi. Või noh, jätad ellu tegelikult. Pole mõtet, et sul on viie, ei saa raha ju. Aga, saab, aga mitte nii palju. Läksime paari jooma, sest noh, me teiste mängijatega üldse ei suhtle. Me läheme ümber kaugelt eemale. Viimane kord oli see, et tuleb kuskilt, ma ei tea, juksurist välja ja siis suvaline mängija seisab käed ristis või noh, käed laiali, seisab lihtsalt keset teed, keset tänavad niimoodi. Me vennaga mingi, nope, läksime ringiga mööda. Jah, jah. Ei taha, me tekitada mingi lolli olukorda, kus selle mingi, ma ei aga muidu on mulle jälgida seda, et me läksime baari, hakkasime viskit jooma, istusime maha ka veel baaris saluunistes nii-öelda. Ja samal ajal jaatasime kaardi pealt, mis linnas toimub. Või strawberry või kus kuradi kohas? Armadillo vist oli. Armad, või jah.
Ja samal ajal jälgid kaardi pealt, kuidas siis mingid kaks, ei, üks bosse ja üks bosse versus üks tängija. Ja need poklisid põhimõttes seal. Tulisid üks teist ja killisid üks teist ja millised juime. Kuni ühel hetkel üks tüüp tuli reaalselt saluuni eesmärgiga meid tapma. Aga ta läks, samut tulid sisse, me leidutad ülesse. Me vaatasime ülesse korrusele, ta oli sinna prostituutide kvarterisse läinud. Ja võitis selle Molotovi kokteili kätte. Me istusime selle vennaga, vaatasime ülesse, okei, nüüd me siis sureme ära. Et, no. Aga meil on nagu fakid, me ei viisi nagu võidlel, see on mõtet. Vend ju rääkis eelmine kord, kui ebavajalik. See on mõtet, jah, see ei vii kuskile. Ja siis me juime ja siis tüüp hakkas Molotovi kokteili kätte, viskas selle meie suunas, aga ta viskas seda valesti ja viskas ennast põlema. Ja siin teisel korrusel tüüp läks põlema ja kukkus teisel korrusel meie laua peale ja karjus samal ajal. Ja meie istusime samal ajal ja juime edasi. Ja siis ta muidugi jahtus maha nii-öelda ja siis ma viskasin talle dünamiidi ja tapsin meid kõik ära. Väike murder suicide nii-öelda. Ja. Ja siis vend läks mängust välja ja mina respawnisin suvelesse kohta. Ja siis ma nägin eemalt, kuidas see sama mängija jookseb minu suunas Molotovi kokteiliga. Õnneks ma olin just mängu lõpetamise, ma panin, aha, quit. Et jah, teiste mängijatega suhtlemine selles mängus on umbes niimoodi, et lihtsalt ma jooksin ühe mängija suunas, mu tegelikult olen palju üle keha, aga mul ei lasso käes, ma ajasin mingit bountit taga. Teine mängija nägi mind, jäi seisma, vaatas mulle järele ja hakkas mind jälitama ja hakkas tulistama mind. Ühel hetkel andis alla läks oma teed. Et sul on kogu aeg sükke tunne, et teised mängijad lihtsalt tulevad juurde, viskad sulle lasso peale, tapavad sind lampi ära. Aga jällegi sa tuled jälle tagasi, tapad neid ära, nemad tapavad sinu ära ja nii see on and on it goes. Et no. Aga ei, tore mäng on selle mõttes, kui ta töötab. Vennaga mängimine on umbes niimoodi, et kuule, ratsutame nüüd korralikult, eks? Lähme lihtsalt mööda teed. Vaata, kus viis vend on? Vend paneb täie pasaga sulle külje pead sisse lihtsalt niimoodi. Siis pobune mingi surnud peab teda reaagima hakkama. Tõra vennab, sul viga on. Ja samas... Rauulikult läbi metsana. Näha seda, kuidas teised mängijad suhestuvad nagu selle NPC-maailmaga on päris äge. Me käisime viis lihuniki juures poes, nägime, kuidas üks mängija tuli sinna, pani mingi asja maha, et ilmselt tal oli missioon. Ja ta läks hobuse peale ja kogemata nügis kedagi. See, keda nügiti, muutus punaseks, hakkas teda tulistama. Tüüp tulistas vastu ja siis kogu Armadillo linn hakkas teda tulistama. Kuni see tüüp kukkus maha, sai surma. Siis ma läksin tema hobuse juurde ja üritasin seda võõra mängija hobust elustada. Mis lõppes sellega, et mängija jooksis kokku ja me tegelis animatsiooni ja paigale. Kuni mingi 5 minutit hiljem hakkas mängija eele liikuma. Et seal on kogu konstantselt mingid ilged jamad. Küll sa ei saa endale seda laagrit teha, et riided vahetada või liha praadida, mis iganes. Küll vend ei saa mängu sisse, mina ei saa mängu sisse, mis sa bossesid teha. Ja kogu aeg mingi ilge näkku nussimine käib, et noh, kahju lihtsalt. ma tulin üksi, läksin eile õhtul üksinda mängima. Ma ütlesin, et teen neid Strangerite missiooni. Mitte ühtegi või teha ei saanud, sest seda valikud lihtsalt ei antudki sulle. Kui kaardi peal on näha, et seda saab teha, nii et noh, fuck you, rukstadest. Wow. Okei, okay, aga siis viimane asi, mis ma mainiksin, on seda, et kas siis just Ghost of Tsushima ootuses või mitte, aga lõpuks, minu mõelest see nüüd oli juba enne koronakriisi algust, ma tegin lõpuks need infamuse viimased kaks mängu läbi, ehk siis Second Sun ja First Light. Sellega on üldse mul huvitav lugu, et ma olen nagu kogu nende mängude elu ja kuulanud nende mängude soundtracki ja seda kohutavalt fännanud. Ja alles nüüd ma siin lõpuks sain mängida neid. Ja ma olen suur fänn. Sucker Punch infomusega on teinud nii hea töö ära, et see on crazy. Mul on nii väga meeldis selle Telson Rowe ja pärast me mänad selle tšiki nime enam. Telson Rowe'iga mööda linna ringi osta. Lõpuks vist oli 4-5 erineva võimega. Et ma tegelikult tahaks, ma olen vits pettunud, et seda suht siimat teevad, kus Uncharted muudust, Infamous. Oota, mitu Infamous kokku on? Second Son on kolmas või? Kolm tükki peaks olema. Jah, no neli koos First Lightiga. No täismängudest on siis neli või? Täismängudest on kolm, jah. Ma tegelikult pärast suht siimat on võiksid ikkagi järgmise mängu teha, et noh. Kus juhu mina seda... Nii? Ei, palun. Jah, palun. Et mina ei ole näiteks seda Infamoust üldse mitte ühtegi osa mänginud. Ma tean, et olemas olust, aga ma pole mitte elu siis kordagi käima ka pannud. Ma olen esimest mänginud hästi palju. See oli väga hea. A teine? See on ainukene kokkupuude. Teist ma mängisin demo vist ainult.
seletage, mis selle nagu mängu see fenomen siis nii-öelda on, et ta oli nagu open world linn. Sul on super võimed. Jah. Ja avatud linn. See kus on nii suurim võrgu on see, et sul on, mis ta oli kokku, oota, kivi, tuli, neoon ja siis oli veel digi ka, eks siis, ja siis oli suurem kivi ka. Nii et siis viis erinevad võimed. Mis see super võime on? Kivi ja suurem kivi. See on see, millega ta alguses, noh, millega ta promotakse ja pärast ta saab selle nii-öelda kivi kolemini enda võimed. Aga võlu on selles, et sul on suur linn, lahtine linn, kaks erinevad saart nii-öelda. Saart. Infomuse, esimese infomuse minu arust see tugevus oli... Kes see kirjutab? Esimese infomuse võlu oli see, et sa said linna peal hästi kiirelt mõnusalt ringi liikuda. Seal oli umbes samasugune feel nagu on Spider-Manil, et see on nagu see liikumine hästi mõnus ja kiire ja sujuv. Näiteks see tüüp, mis iganes ta nimi oli, see kiilaspäine vend esimeses osas, tal olid nii-öelda mingid sellised elektrivõimed, mille tõttu ta sai igal pool reelingutel ja elektriliinidel ja kuskil mujal niimoodi ringi sõita. Jah, ja siin neljandas minnast selles Second Sunis on täpselt sama, et ta on nii lustlik on liikuda mööda linna ringi ja teha neid story missioone ja lugu on tegelikult hästi kirjutatud, sul on põne peategelane ja sul on põnevad kõrvaltegelased ja põhipaha on ka tore ja kõik nagu toimib. Ja pluss ilmastik vaheldub ja kõik sõike asjad, et hästi nõtke ja mõnus mäng vähem, mida nagu lihtsalt mitu tundi veeta selle raames. Et tõesti, ma mõne aasta pärast mängis uuesti kas või. Et kui pole mängid, siis kindlasti soovitan. Ja mis ta nüüd oli? 2010? Ei, millal see nüüd tuli välja? Milline neist? Second Sun. Second Sun oli 2014 või 13? 14, vist. Jah, sest 14. See oli PlayStation 4 suht alguses. Ja see oli ikka vana mäng tegelikult ju. Ma näeb väga hea välja. Tõesti näeb hea välja. Väga, väga armastan seda. Mulle Telsen Robo on minu kangelane. Troy Baker vist tegi tema häält. Jah, ja nägu ka. See on literaali Troy Bakeri nägu ju tegelikult, mis ringi jooksed. Nice. Ainult nägu jookseb ringi. Jalgedega nägu. Oota, mis ta maksab praegu? Kas ta ei ole? Ta on mai hiitsi peal. Ei, sa saad praegu mõlemad korraga kätte. Mis ta oli kümnekas äkki või? Või mingi 15 või 20. Ta on vist isegi see kevad müük vist on ka selle hetkel Best Stories. Ei tohiks nagu väga välis olla. Peab vaatama pärast. Okei. Ta oli västi odal, sellepärast ma kohe ta haarasingi endale. Aga jah, rohkem 20 eurot näitab mulle. Ümmest on enne odal. Aga jah, rohkem ma ei olegi mänginud midagi. Selged pildid. Allan, räägime meie vahelduseks sellisest mängust nagu on Streets of Rage 4. Sellega on nagu see raske, et... Oi, blinna. Et ta on neljas osa küll, aga mina olen kunagi hästi ammu ja mina olen kunagi hästi ammu seda kuskil seal Lasnamäe, mis ta oli seal Indakivi keskuses teist osa arkaadi peal mänginud. Tegemist on siis kuidas see õige Sten öelda on, kas ta on siis brawler või on ta beat'em up? No ta on ikka beat'em up. Klassikaline beat'em up. Ja, ehk siis käid tegelasega tänavate peal ringi ja annad peksa kõigile, kes sulle vastu tulevad ja kes tahavad sulle molli anda. Kõige lihtsam, mis on niimoodi seletada siis see. Sten ei kuule üldse. Ei, ma kontrollisin lihtsalt. Ega tegelikult nagu väga vahet ei ole lõppkokku, et brawler ja beat'em up enam vähem sama kant kõik. Mina ei tea, mulle jäi nagu jätkuvalt väga positiivne mulje sellest. Alguses üksi proovides oli küll see probleem, et ta on isegi normaali raskusega tundus nagu mega raske. Aga siis kui me Steniga selle normaali peal koos läbi tegime, siis pärast seda nagu muutus mäng palju lihtsamaks. Nii. Jaa.
Ja mulle ka meeldis, et seal on hästi äge stiil, nagu siit juures avalt pildilt näha, selline multikalik, aga samas ka mitte nagu selline lapsik. Kaklemine on mõnus kohe esimest hetkest peale. Me mõlemad proovisime hiljem natukene hästi põguselt Double Dragon Neonit, mis on mingi 2012-13 aasta mäng. Ja seal on näiteks tehtud see viga, et iga vastase kuredi alistamine võtab mingi pool tundi aega, enne kui ta lõplikult nagu vedru välja. No tegelikult see on nagu selline liialdus ilmselgelt, aga mingi selline korralik no ikka tubli kaks-kolm minutit kindlasti on per üks vaenlane. Sest on see... tundus nagu selline aeglasem ka. Jaa, aga selles suhtes seal ongi see, et vaenlased teevad sulle rohkem damage'it, sa ei saa väga tihti, ei saa elusid siin seal, et see on nagu, ta on nagu hästi raske mäng, aga samas ta ei ole ka ausates väga nagu nauditav. Et Streets of Rage'i puhul on nagu see, et ta on ikkagi, ta on raske, aga ta on nagu nauditav mäng. Et ta ei ole nagu selline, mis mulle nagu Double Dragon'i puhul jäi silma, oli see, et ta oli kuidagi selline kõik need liigutused asjad olid kuidagi sellised kohmakad. Et see on täpselt see sama teema, mis meil Streets of Rage'is oli, et sa ei taju vahepeal nagu seda vastase ja enda seda nagu levelit ära, et, mis, et kas sa oled nagu ühel joonel temaga või mitte. Aga siis on veel lisa sinna need aeglased sellised kohmakad liigutused ka juurde. Et jah, Streets of Rage on... minu top 10 kindlasti väärib see aasta kohta. Ette, mis kohta, aga igastas kohta ta seal väärib. Head kohta. Kõik head kohad väärib ära. Mina lisaks siia veel, et juhkalt hea muusika on asjal. Ma ei ole ühte mängu mängides juba ammu nii palju ropendanud, kui Streets of Rage'i puhul. See on tõsi. Sten ropendata. Sten juhe ropenda. Ja, isegi minu süütust suust on mõned roppused kuuldavale lastud täna sellele mängule. Võikamad sõnad. Mõned võikamad, jah. Süütusuu. Süütusuu, jah. Ja nüüd ma kadus mõttelõng ära. Igates väga hea mäng on. Ja paneb ropendama. Paneb ropendama ja õnneks on see, et see on Game Passis, see tuleb ära mainida ja saab nii arvuti kui ka Xboxi peal mängida, aga nüüd on arvuti puhul on üks suur aga. Väga paljudel arvutitel on see probleem, et sa tõmbad selle Game Passi sellest betast alla, aga see mäng nagu ei lähe käima. Näh. Ta nagu miks? Tõmbab selle loading screeni, tõmbab ette ja ta lööb kinni selle. Ja see, ma algul mõtlesin, et no, see on ainult minu viga, aga siis ma leidsin Digital Foundry selle analüüsiva video sellest mängust ja siis selgus, et see pidigi olema mingi selline suurem probleem, et läbi story nagu käima pannes ta ei lähe käima. Okei, see on veider. Loodetavasti tehakse korda, sest see mäng on seda väärt. Ja. Et minu jaoks selle aasta üks parimaid nagu üllatajaid. Kindlasti aitas kaasa ka muidugi see, et ta Game Passis on, et ma ei tea, kas ma oleks kohe selle ette võtnud. Aga nüüd mõnus võimalus. No õnneks tal vist see nii-öelda hind on ametlik leti hind on vist 21 eurot. See on ka midagi sinna kanti. See on ka päris hea. Et selles mõttes, et see... miks mitte kaaluda reaalsele soetamisele ja toetada arendajaid ja võib-olla isegi double tippida. Just Switchile. Vihates siis Switchile Limited Run Games siis tegi Switchi kui ka PS4 puhul füüsilise koopia sellest ja Switchi koopia on siis selline, kus on sul see nii-öelda Switchi mängukarp on omakorda Sega Genesis sellises suures karbis. Mis näeb hästi selline stiilne ja retro hõnguline välja. Et kindlasti selline tore nostalgialaks on see. Ja hindi on ka tegelikult väga juba sellel. Vist oli mingi äkki midagi 45 eurt see äkki. Aga seal oli mingit Mainti oli veel kaasas ka. Võt.
Vot sellised lood. Final Fantasy 7 remake sai sul nüüd läbi. Mis on muljed? Muljed on jätkuvalt väga head. Mitte mingist otsast ei nagu kuni lõpuni välja see mäng ei tekitanud seda momenti, et see on tüütu, see on vastik mängida, vaid oli kuni lõpuni oli siuke väga nauditav. Ütleme niimoodi, et mis ma muidugi nagu ütleks on see, et asutas mina selle mängu puhul nagu, noh, me teame ju, et ta tuleb nüüd nii-öelda episoodilise mänguna, et mina selle mängu puhul ei näeks seda nagu järge asut öeldes. Asso. Et see lõpp oli nagu piisavalt siuke kuu toekski mind jääda. Ma arvan, et see on nagu osaliselt see tõttu, et jätta endale selline nii-öelda väike turvavõrk selja taha, et kui, kui läheb nagu kardinaalselt pekki midagi ja nad ei saa teise osaga hakkama, siis saab öelda, et, no, et tegelikult see, mis teil on, see on selline komplektne tervik. Sellest suhtes, no, ma ei saa veel ilmselt sellest lõpus nii detailselt rääkida, aga see no, ta jääb nii-öelda mingis mõttes jääb nagu õhku rippuma. Aga see oleks ka nii-öelda täitsa okei, kui teekski nii. Ma ei ole ise muidugi kordagi mänginud, et ma lihtsalt ei tahtnud 70 eurot ära kulutada esimesel võimalusel, eriti selle koronakriisi alguses. Aga ma teen seda kindlasti, sest tõenäoliselt veel läheb aasta aega enne, kui see läheb soodustusse. Aga mis ma tasin nüüd küsida? Ma olen päris palju selle kohta kuulnud, et see lõpp tegelikult on nagu rahulduspakkuvam just nimelt neile, kes on nagu fännid. Ja need, kes ei ole fännid, siis nende jaoks on kuidagi pigem lahtine või just ambivalentne või... Ei, ta jääb lahtiseks, aga see lahtine olek on minu mõelest okei. Et see jätab nagu lihtsaltki selle nii-öelda, noh, nii-öelda kuidas ma ütlen siis... ise nagu edasi mõtlemiseks, et mis võis juhtuda või mis mitte. Et selles suhtes, et minu jaoks oli ta nagu väga okei lõpp. Et jah, sealt saab, et noh, sa saad teha, loomulikult sa saad teha sinna nagu järgmise osa otsa, aga ma lihtsalt ei näe nagu mõte, et see lõpp oli ikkagi piisavalt nii palju kokkuvõtlik, et sellega olekski nagu läbi saanud. Palju sa kokku mängisid? Tead, mul läks ikka väga arutuse. Mul tuli 25 tundi ja 20 minutit. What? Okei. Venna, sul on mingi 45 tundi, võib-olla seda on. Ma olen praegu level 16, just võitlesin ära selle issemise doktori Kolliga. Doktor Koll. Doktori Koll. Ja mul vist oli 40 tundi praegu koos. Vau, wow, ma väga palju mõelda mõelda. Ja ainukesed asjad, mis... Aga ma tegin samas kõik asjad ära, vaata, need tiffaga, need pull-upid. Ma nägin, teisin whack-a-boxi tegin, jäi mul pooleli ka. Läksin nagu endgame'i osa, ma läksin ka endgame'i niimoodi, et mul oli tiffaga tehtud tegemata pro pull-up, sest see oli minu ajas võimatu. Ja whack-a-boxid, sest ma lihtsalt ei viitsinud. Aga ma saan aru, et ma saan pärast seda, kui mängin läbi tehtud, ma saan tagasi minna ära teha kõik. Whack-a-box shit. Kas ma tahan teada, mis asi on whack-a-box või? Need on numbriga täistatud kastid, mida sa saad cloudina peksta aja peale ja sa pead nagu rekordeid ületama, mida on teinud lapsed. Kas see on see, kui see pead oleb palju, sa pead taguma neid? Ei, need on lihtsalt kastid, mis on üksteise peal. Jah, lihtsalt kastid, jah. Okay. Yeah. Aga see pole nii lihtne, kui tundub, et selles mõttes sa pead läbi teatava nagu koridori liikuma peksva kaste, mõned kastid on tugevamad, sa pead võimet kasutama ja nii edasi. Okay. Ja kui sa tahad kõik, sa pead, kas seal olid erinevad raskusasmed ära tegema ja kõik see. Allan, kas sa tegid muidu need simulatsioonides, tegid kõik asjad ära või? Ei teinud. Ütlen, et selles suhtes ma neid nii-öelda kõrvalmissioone ja neid asju... puutusin hästi, hästi minimaalselt. Mul vist kokku oli äkki tehtud mingi 90 kõrvalmissiooni ehk. Lihtsalt ma tundsin, et nagu minu ajaks need ei anna nagu mängu kogemusele nagu mitte midagi erilist juurde. Huvitav. Mul on täiesti kapitaalselt teissugune arvamus, et vähemalt need, mis on storyga tihedad seotud kõrvalmissioonid, need minnaks võid väga ägedad.
aga jah, need kõrvalmissioonid, et ma ei näe jah, selles mõttes eriti põhjust, et kui sa okei, tegelikult kui sa tahad mateeriat taga ajada ja teha kõik need Intel progression asjad ära selle Chadli jaoks, siis sa jah, ma veitsingi 2 tundi näiteks selle Shinra Toweri simulatsioonis tees ära siis klassiku easy ja normali kõik võitused kõikide oma vahelist vahel põhimõtteliselt, et see võtab väga kaua aega ja aga see on, mis ma sellest sain oli see, et ma leveldasin oma tegelased mingi Shinra Towerisse ma läksin, ma olin level 38 selle koha ma lõpetasin, ma olin mingi 45 umbes nii No ütleme niimoodi, et mul läks mäng nagu palju kiiremalt ka siis, kui ma võtsin internetist nii-öelda juhised, et kuidas neid nii-öelda, mis mateeriasid kasutada siis per karakter. Per kärs. Per kärs, jah. Ja see tegi nagu selle mängu ikka väga-väga palju lihtsamaks. Mm. Ma ise ei ole midagi nagu otseselt lugenud kuskilt üks tuttav, kes on suur fänn, on mulle väikselt õpetusi jaganud, kui ta on mu gameplayd vaadanud, et ära mängi nii, mängi naa umbes nii, aga muidu ma ei ole midagi. Päris aus olla, siis ta on su sõber, aga okei. Sorry. Rauno, kui sa kuulas seda saadet, siis vabandus, sa oled mu sõber. Et mida paska nagu? Ai kurat. Vend päeva selles kohe sisse muidugi, esimesele. Jah. Aga ei, jätkuvalt on väga hea mäng ja ma soovitaks seda soojalt mängida. Absoluutselt nõus, suurepärane äge story, ägedad tegelased. See Shinra Tower mulle meeldib, nagu, mulle meeldibki nagu see, et ta on nagu nii hea hüppelaut ilmselt sellesse Final Fantasy seerias, et ma nüüd tegi suvi kindlasti 15, 10 ja see 13 vist oli. Ei, mitte 12 oli Zodiac Gate, see oli 12. 15 oli see boybandid, või? Jah, jah. Aga ma ostin selle... Raiko ütles mulle, et 15 põhjuselt ei ole Final Fantasy, ära seda küll mängi. Aa. Kui ma küsisin, et see mängis 15 või siis remake, siis ta ütles, et jah, remake. Mis asja 15 on üldse vaatud ennast? See 15 ilmselt on... nii-öelda siis paadunud Final Fantasy silmis siuke võibolla kesisem mäng äkki või. Okei. Okay. Ma ostsin endale suure hurraaga, ostsin endale arutile ära. Kuna ta praegu, mis maksis Final Fantasy 15. Praegu vaata Steamis on suur seil ja Aasia mängud või midagi laadse, et selle kategoorias võtsin. Maksis mingi 17 eurot või midagi. Oh my god! Issa, mina olen väga rahul. Tahan veel elada... suurte tunnetega jaapanlaste maailmas. Nii. Yeah. 15 on õnneks Game Passis olemas, nii et väga tükkiküljest ei võta, kui see on proovita. Ma ei tea, kas ta PC peal on. Aga kui on ta kindlasti. PC peal on. No kui PC peal ka, siis. Aga PlayStation Stories maksab ta ka 18 eurot nüüd. Royal Edition. Kas ma saan refundi teha ilma, et... ma olen see game upand seda. Ei ole. Peksama, no siis seda refundida. Siis on lebo ju. Kui nii, kuni 3 tundi, kui sa Steamist ossid ja pole käima pand või oled kuni 3 tundi mänginud, siis sa saad refundida. Kas see 2 tundi ei olnud või? Või 2 tundi. No ühesõnaga mingi mõned tunnid. Mm-hmm. Aga kus see käib üldse supporti alt kuskilt või? Kirjuta Google'isse lihtsalt mingi Steam refund või how to refund. Kurat, ma oleks võinud... kontrollid, et ta on siin olemas, tõesti, ma olen idioot. Kirjuta Googlisse what is Gabe Newell's email address ja siis nagu edasi minna sealt. Newell@valve.com On jah, täitsa olemas. Kopenet Valve. Kope. Ta on päris jurakas, ta on mingi 80 giga suur just. Jah. Juhker tegelikult. Ja, nii suuri mänge tagasi ei võeta. Sorry. Ja. Torne, tagasi tanne võtab liiga kaua aega. Aga rääkides ühes suurest mängust, siis ma alustasin Witcher 3 uuesti. Oi kurat. Kuna mul see kunagi PlayStation 4 peal oli üks nendest mängudest, mille save game kadus sinna pilve sünkimisega kuidagi imekombel ära. Aha. Siis noh, ilmselgelt, kui sa oled juba mingi paarkend tundi seda mängu mänginud, sa ei viitsi enam uuesti alustada. Mina küll viitsin. No, selles suhtes, et kui sa oled nagu palju vaeva näinud ka, sest ma tolle hetkel mängisin vist selle eelviimase raskusega. Mm-hmm. Et see nagu paarkend tundi sellega oli ikka sihuke korralik pusimine.
Mm-hmm. Et siis mul kadus nagu motivatsioon ära, noh, täpselt sama oli Metal Gear Solid 5-ga. Aga jah, alustasin uuesti nüüd see kord Xboxi peal ja mina ei tea, mulle täitsa meeldib. Ma hetkel ei ole nii-öelda, ma see kord siis võtsin sihiks selle, et ma teen enamus neid kõrvalmissioone seal ka ära, mis on tegelikult päris huvitavad. Ja ma hetkel nagu mängus loo poolest ei ole väga edasi jõudnud, et ma nüüd alles läksin siis küsima sealt esimesest külast, et kus see, mis ta nüüd oli, mitte Siiri, vaid see, kes see nõid oli, see musta... Yennefer, jah, et kus see Yennefer asub siis. Ja siis ma pean seda Griffinit hakkama nüüd nõttima. Ah, jah, Ja see on samas päris äge tõesti seda üle pikka aja või tõesti nullist alustada. Mhm. Ja no, nagu sa ütlesid... Jätkult väga ilus välja, mis on nagu väga, väga vinge, et 2015 aasta mäng näeb nagu nii kompu välja. No sinna arvuti peale on nii palju need moodid tunnud ka, mis on muutnud erinevad detaile veelgi teravamaks ja paremaks ja detailsemaks lause ja nii edasi. Mm-hmm. Et ja selle pole väga tähtsus, sest ta nii näeb. Platformil esialgsena on sellise, nagu ta tuli, ta näeb, aga nii nagu ta sündis, nii näeb ta ka hea välja tegelikult. Nintendo Switchil ainsena ta ei näe hea välja. Samas sa saad mängida seda WC-potil. Jaa, tõsi. Ja sa saad Steamist või Koogist saad save game üle tuua. See on väärtus. Ja. See on lisaväärtus. Osta kurat. WC-poti mängimine on lisaväärtus või? Mm-hmm. Yeah. Muidugi on. Et mis teha järgnev 10 minutit, kui ma poti peal istun, mängiks Switcherit. Mm-hmm. Ja siis sa unustad ennast sinna mitmeks tunniks ja siis avastad, et su jalad on surnud. Mm-hmm. Ja sa ei saa püsti enam tõusta. Ja su pärasool kukub välja. Mis on päriselt juhtunud? Mida? Sulla. Ei, see oli kuskil Hiinas või Aasias. Mingi tüüp läks vetsu, istus mobiilis või midagi, mängis seal midagi. Mm-hmm. Ja ei saanud enne püssi tõusta, sest oligi tal oli mingi, mitte pärasoo otseselt, aga mingi asi tuli talt aanusest välja, kukkus välja suure istumise peale. Ja ta viidi sealt kiirabiga haiglasse lükati tagasi sisse. Aga tuli välja, et see on sellest, et tüüp mängis poti liiga kaua. Tal oli mingi eelsoodumus, tal oli eelnev mingi haigus või midagi laadset. Aga tal selles mõttes aanuse kaudu tuli mingi soolika, mis iganes asja välja. Et, no kui tal on eelsoodumus, siis on teine asja, aga sellest sa pead klikki pealgi, et istab potile, siis pärast ole välja. No jah, täpselt, jah. Pakit. Sulgurd lihas kukub eest ära. Mm-hmm. Enam ei sulge mitte midagi. Ja. Otse ühendus. Oot, aga rohkem jah, ei ole midagi mänginud. Mm-hmm. Et eks ma siin vaikselt, ma võtsin Witcheriga selle nagu sihi, et ma ei punnita seda, vaid ma mängin siis, kui mul nagu isu tuleb, et niimoodi vaikselt nokkin seda siis edasi. Kuulge, tassin küsida seda, et kas sa nii, et aru, et John Wick Hex jõudis praegu esmakordselt PlayStationile või? Jaa. Täitsa võimalik, jah. Olete mängid seda või? Jaa, ta tuli Epic Games juba ammu arvuti peal, ma mängisin teda. Kas ma pean seda omama või? Kui sa oled strateegia mängude fänn, siis jah. Et sa ei pea olema mingi John Wicki suur austaja või midagi laadse, et ta on lahe selline, kuidas on tõelda, nõuab hästi palju ette mõtlemis, mis sammu sa ette võtad, mis suunas see lähe, kuidas sa vastasid maha võtad. Kas ta on nagu see X-komi laadne asi või? Ma ei ole täpselt uuring seda ta kohta. Pigem meenutab neid mobiilimänge, mis tehti siin Hitmanist, Tomb Raider võibolla. Hitman ja Deus Ex ja Tomb Raider. Okay. Täpselt, jah. Et on selline ülimalt minimalistlik ja väga paljud alguses ei pettunud selles mängus, sest ta ei näe välja nagu John Wick, ta pole nagu suur action mäng. Pigem ta nagu, ta on loodud selle sama tüübi poolt, kes tegi need subcircular bla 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 mängud. Mäletate neid või? Yeah. Rongis ja tunnukatega. Et ta pigem nagu paneb siin John Wicki pähe ja laseb sul nagu ülimalt aeglased läbi mõelda kõik need ideed, mõtted, kuidas John Wick hästi kiiresti mingid sündmused läbib. Siin sa saad teha nagu aeglased seda, et näha, ja, kuidas see kõik töötab. Jah, täpselt. Killing people. Jah, on küll. Siis sa mõtled seda väärt. Jah.
Sten on üllatunud. Sten on aegluubis. Et on aegluubis. Okei. Jätkame siis mängudega. Jätkame mängudega. Sten, sa oled mänginud Fire Emblem Three Houses uut DLC-d. Ja see tuli tegelikult mõnda aega tagasi välja, see oli see Ashen Wolves vist on selle nimi. Täpselt nii. Ja siis see leiab aset kuskil seal, kuna Fire Emblem Three Houses on jagatud kaheks osaks, seal on nagu keskel on mingi selline väike timeskip, see on enne timeskipi kuskil selle peatüki keskel nii öelda. Ja esimene veidrus oli see, et ma pidin selle sealt algmenüüst eraldi valikult leidma ja siis ma pidin uuesti enda tegelasele nime andma ja valima, et kas ma tahan olla mees või naine, mis on nagu veits veider. Lõhub nagu seda nii-öelda seda ühtlust, mis seal nagu varem on olnud. Eriti kuna sa ei saa ju enne seda mängida vist, kui sul pole lõpp täis tehtud. Tegelikult ma ei tea, ma ei hakka anna peale anna. Vist ei saa igates. Ja siis räägid enda õpilastega ja kõikide nende kolme nii-öelda maja pealikega ja siis avastate, et hei, siin kloostrial on hästi suur katakombide käik, kus elab nii-öelda neljas maja. Eks siis kõik nii-öelda pinnalt pagendatud inimesed, kellel on vaja ühel või teisel põhjusel põgeneda, on sinna jõudnud ja nüüd keegi tahab neid hävitada ja siis sina lähed põhimõtteliselt appi neile. Ja siis ootavad ees samasugused mõnusad taktikalised võitlused. Üks kestis tund aega, mis oli natuke ootamatult pikk, aga samas mõnus. Teisi DLC asju ma pole üldse uurinud. See on ainuke vist, mis toob selle suure loo juurde. Teised on mingi kostüümid ja kredi saunaskäik. Saunaskäik, jah. Sa võtta selle, mis ta on, või Petra, aga saad saunaskäik. Peaks tööle panema. Ja. Kas see tuleb Season Passiga tuli kaasa? Ja, see on Season Passi osa, jah. Või noh, Expansion Pass, sest on nagu see süsteem. Aga jah. See tundub olevat... Mängi ise oli juba jukralt, jah. Mul läks nii kaua aega sellepärast, et ma hoidsin karantiini alguses, hoidsin Switchis Ring Fiti ja siis mõtlesin, et fuck it, on aeg enda elu natukene ebamugavamaks teha ja siis kui on trenni aeg, siis lihtsalt vahetan mängud ära. Ei pea olema niimoodi, et paned lihtsalt konsooli tööle. Aisaks muudab see värk siin. Nii, aga mina tegin vahepeal Final Fantasy 15 Refundi ära. Ja panin Game Passis 86 GB alla laadima. Mille ma panin kohe kinni, sest Zoomi pilt tõmbas kortsu kohe. No arvata võib. See on päris hea. See on asjad, mis saavad vahepeal tehtud. Rääks Final Fantasyt, siis ma panin Switchi peal 7. osa originaalversiooni tööle vahepeal. Tegin selle nii-öelda. See, mis oli remake'i demo versioon, ehk siis teha sisse minek selle suure skorpioniga kaklemine sealt minema tõmbamine. Selle osa tegin läbi ja siis panin selle mängu kinni, aga nii palju, kui ma kogesin seda originaali, siis tundub nagu täitsa tore ja tahaks isegi võib-olla edasi mängida. Jah, mida tegelikult uvitabki see nagu vahe, et mis on sellel originaalil ja remake'il. Et kui palju seal nagu mida muudeti ja no, nagu loo osas just. No seda ma ei tea. Story mõttes mul on aru... Story mõttes mul on aru... Selles mõttes, et 7 remake nii keskendub mingile... Ma ei tea, mis ta on mingi 30% maksimaalselt, mis on 7 originaalis. Esimest kaks tundi. Ja see esmane osa on lihtsalt nagu nii pikaks veenitatud. See on nagu internetis nimetatakse Peter Jacksoni hobiti sündroom. Wow. Ma ei tea, kas see on solvang või mis see nüüd on? Neutraalne. Kuidas on? Neutraalne tähelepanek. Aga ma tahtsin küsida, et kas ta läksid Final Fantasy's trepist või liftiga? Trepist. See on see tähtis küsimus. Liftiga. Ma loodan, et sa uuesti mängides lähed trepist.
sest üks, Rauno soovitas mulle hea sõber ja suur Final Fantasy fan, et mine trepist ma mingi, okei, sest lähen. Ja tulemus oli see, et see mingi 59 korrus kõnnid ja väga lahe panter tuleb, väga lahedad tekstid tulevad sealt. Mm-hmm. Cloud on mingi suur sõdal, on hüppab kargab ringi ja tal on mingid maagilised võimed ja whatever. Ja siis trepist üles minnes pressib kohe mingi 10. Korruse peal ära. Et see oli väga tore, sellised momentid on tore selles mängus. See oli tõesti hea. Ma tundsin ennast piisavalt laisama, et ma ei viitsinud. Kui mul on lift või trepid, siis... Alati trepp. Mina teadsin, et... Lift. Mina olin varasemalt silmanud ühte Kotaku artiklit, kus öeldi ka, et ma just ronisin 59 korrust trepist üles ja see oli nii hea. Ja siis ma olin nagu automaatselt müüdud, sest see tundus nagu nii... Selles suhtes ma plaanin remake nagu nii uuesti mängida, nii et... Mhm. Et siis ma järgmine kord teen teised valikud. Ma tahaks siiski nüüd lõpuks teha ka kõrvalmissioone. Mm-hmm. Hardi peal neid võib kohati päris keeruline olla. Ei viitsi hardiga mängida. Isegi mul on see, kuna ma mängisin easy peal ja kui ma simulatsioonitest tegin normali peal nagu lahinguid bossidega, siis suuremate olendatega, mitte tavalistega, siis ma vastasin, et ma ikka sakin räägilt. Ma ei saa nagu tegelikult isegi normali peal hakkama. Igates see, kuidas ma mängisin easy peal, ei lähe üldse kokku sellega, kuidas tuleb mängu mängida normali peal. Vähemalt selline mulle jäi. Ei, see on õige. No nii, ta pidi olema. Easy peal saad seha seda nii-öelda hack and slash mängu, aga siis edas pidi järgmiste raskusastete peal on juba see tunduvalt selline strateegilisem lähenemine. Pead keskenduma ka sellele, mida teed ja värgid. Absoluutselt. No just. Nii, aga teil on siis räägitud kõik või? Põmst, jah. Ma siis mainiks... Okei. Okay. Ma mainiks ära, et ma proovisin sellest mängu nagu Cloudpunk, mis on päris tuus, mis see graafika stiil on, mingi voxel graafika, mida laadset. Ta on põhimõtteliselt, kui sa paned kokku Fifth Elementi lendavad autod ja Blade Runner lendavad autod ja saad ringi lennata neoon maailmas, kus on lendavad autod ülikõrged hooned ja linn, mis ulatub nagu taevastesse, kõrgustesse ja maa sügavustesse ja sinu ülesanne seal on pakke laiali viia ja väga selliste mõnusate ja, no umbes nagu yeah, Death Stranding, haha, väga naljakas. Selle hõljuva auto juhtimine on ka nii mõnus ja muusika niivõrd mõnus seal, et me ütlesin küll mängida enne podcasti algust mingi esimesed 20 minutit, aga juba siis oli sikku tunne, et ilma missiooni kätte saamata lihtsalt lendad seal ringi, näed seda maailma, üritad mitte teise hõljuvad autosid nagu tabada ja siis kui sa saad missiooni kätte, sa pead ise vaatama kaardid, kuhu sa lähed, aga sa ei tea kunagi täpselt mis tasemel see pakk nii-öelda pakki saaja asub. Ja sa pead ise vaatama, kui kõrgele sa lähed, või sügavale sa lähed. Et ta maksis ka mingi 17 eurot või midagi laadset. Sa pead ise vaatama, kui sügavale sa lähed. Jah, see on aatavad olema ettevaatlik ikkagi. Okei. Okay. Vend vaatas nugu laadse. Aga ei, see on päris tore indie asja. Mulle Hendrik hiljut ütles ka, et tema elu sees ei ostaks 17 euroga indie mänge. Eks see ongi siis minu ja venna siis suurim vahe, et mina ostan igasugud indie rämpsu kokku, mida? Ah? Mida? Ütlesid ju, kas hakkad eitama seda nüüd? Ütlesin või? Mida? Mida sa ajad? Okei, okay, lähme edasi. Nii! Mis kuradi ei meet too vask see nüüd on? Wow! Sa võtsid kogu liikumise ja viskasid bussi all. Ammu aeg ju. Okei. Okay. Ja siis mängisin Call of Duty Modern Warfare 2 campaign remastered algustates. Jah, ta näeb ilus välja. Mitte nii ilus kui uus Modern Warfare, aga enam vähem kõik efektid on uuendatud, kõik pilt on ära uuendatud, on tõesti kaunis mäng. Vaat täpselt. Ja mängu alguses ma tahtsin endale nagu meile tuletada, et millega mäng algab, aga muidugi algas sellega, et sa oled jälle seal... õppealal ja harjutad tulistamist ja granaadi loopimist. Mille peal sa mängisid seda? Arvuti peal. Battle Netis saab mängida seda ja ta oli 30 eurot umbes. Päris ammu juba pre-orderisin. Kuna tegelikult mulle teine osa meeldis. Kolmas enam ei meeldinud tegelikult. See läks minu osta eest. Oota, mida? Osid 30 euro eest endale remasteredi ja? Jaa, mängu mida ma...
ma panen selle mitiku kinni praegu. Ei mida, see on päris remaster. See ei näe välja nagu... Millal see... Ma saan aru, jah. Teile see üldse välja tuli. 2009. Ma mängisin seda viimati aastal 2009. Ma vana mingi peeru pole ka väärt arvutil. Ja nüüd ma mängin arvutil, kus see näeb kõik keerad põhja ja nii ilus ja kaunis näeb välja. Et see on nagu lapsepõlve või no, lapsepõlve. No stalgi uuesti läbi ja, elamine. Minu lapsepõlv, kui ma kõndisin mööda lennujaama ja tulistasin süütuid inimesi. Jah, nagu. Oh, jah. No, see ei ole nüüd päris mingisugune, ma ei tea, Uncharted 2 remaster, mida peaks nagu... Kuule, aga see on umbes sama, kui ma vaatan filmi, mis uuendati ära kinodi jaoks ja 40 aastat vana ja lähen seda, maksan pileti raha ja lähen kinno vaatama. Võrdlen seda mingisuguse Shining või 4K remasteriga või? Mida Modern Warfare 2 tegelikult on klassika. Ja. Ta kuulub ja. Klassika hulka. Okei, okay. Ma saan aru, et see võtab No Russian Ja viimasena siis Assassin's Creed Odyssey võtsin uuesti ette veits leveldasin seal, et puhtalt teha see League of the First Blood ja Atlantis missioone Ma olen ka kusjuures mõelnud selle peale, et Odyssey uuesti installida Palju sa üldse läbi jõudsid teha sellest? Ma ei tea, ma ei mäleta. Mängisin päris korralikult seda. Jah, noh, ta endiselt mulle ei meeldi. Kuigi ta näeb ilus välja, osad missioonid on head. Aga enamjalt see busy work, see nimekiri, mis su silme ees on, see on nii jaburalt rumal. Enamalt ma kõik julmad skipin kõik need videod, sest need tekstid on jamad, inimesed ei räägi sulle mingi mõistliku. Kõik lisamissioonid, mida sa tegelikult pead tegema, et saada kätte sama level või kõrgem level, et minna storyga edasi. Sest sul tuleb sein ette, sa ei saa minna storyga edasi, sul pole mõte storyga edasi minna, kui sul ei ole sama kõrget või kõrgemat levelit. Ja sa peadki kõrval missioone tegema. Enamus ongi umbes, mine sinna, räägi sellega, tule tagasi, mine sinna, tapa see, tule tagasi, mine sinna, varasta see, tule tagasi. Ja kui sa teed need 10 tükki järjest, siis sa mõtled, et see on minu elu nüüd või? Ei. Aga ei, noh, Cassandra on tore. Ragnar, kuule, need ongi videomängud. See on tehtu endi. Läed sinna, teed asja ära, tuled tagasi. Aga enamjalt see ei ole nii labane või banaalne, see ei ole nii läbinähtav. Odyssey puhul on see nii selgelt läbi nähtav, et seal on seda klatterit. See on nagu see Marie Kondo rääkis, et sa pead asjad eemaldama enda kodust, which doesn't spark joy. ja need Assassin's Creed'i lisamissioonid, they don't spark joy. Ja need pigem nagu võtavad elamuselt ära minu seaks. Ma ei ole Odysseyt mitte kordagi mänginud. Praegu on ta soodukes. Ma võin selle mängu endale osta. Ma järgmiseks nädalaks mängin seda veidi ja siis ma võin ka kaasa rääkida selle soodukas. Jah, see oleks päris tore. Mille peal soodukas on praegu? Xboxi peal. Okay. Kõik Assassin's Creed'id on mingi kuni miinus 70% või? Etsio Collection näiteks oli kõik. 70 eurot vist oli. Ei, 60 eurot oli praegu PlayStation Store'is. Xboxil oli ta Gold Edition oli, ma ei tea, mis see Gold Edition teeb, oli vist mingi 25 või? Aha, ei no seal on jah, need kõik lisapakid juures. See on kinna vahe nagu Gold Joy Days parki minus. Aga ei, ta on tore. Selle mõttelda siis ära, kui see veel hakkab lähenema. Selle mõttes, et ma küll kritiseerin seda räigelt, aga nüüd kui ma uuesti mängima hakkasin, siis ma ikkagi, kuidas on öelda, tegin 4-5 tunnised sessioonid. Ma ei tahtnud teda kinni panna, sest laevaga ringi sõitmine oli nagu lahe, kuigi fast travel oli põnevam. Sa sõidad laevaga ainult selle pärast, kui missioon seda nõuab, muidu ma ei viitsin sõita eriti. Ja ma siis siirilt loodan, et Assassin's Creed Valhalla ei ole selline nagu Odyssey. Ma loodan, et seal on kõik need lisa asjad välja võetud. The things that don't spark joy. Võt. Aga need olid minu mängud ja sellega meil saigi siis mängu... Seksioon läbi. Lõpuks ometi Jeesus Kristus. Aitäh sulle, Ragnar.
kolm tundi. Aga palun. Enne veel, kui me jõuame uudist juurde, millest me ka loodetavasti kiiremini üle lendame, siis level1.ee, sealt võite leida Lauri Danganronpa V3 artikli. Lõpuks ometi on ta selle seeriaga ühele poole jõudnud ning lisaks üsna pea peaks jõudma sinna minu Final Fantasy 7 remake'i arvustus, mis mul hetkel on pooleli. youtube.com/level1.ee, sealt võite leida millalgi õige pea uusi videoid, seni kaua vaadake vanu videoid, mis on väga head, plus siis see podcast loodetavasti, kui see õnnestub, siis ta on üleval, kui ei õnnestu, isegi ei kuule seda. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Deep Rock Galactic jõuab ametlikult välja 12. mail ning samal päeval ilmub ka Apex Legendsi 5. hooaeg, kus on siis uus kangelane ja uued värgid. Ja siis 14. mai on märgitud siit selline PC-mäng nagu Signs of the Sojourner ja siis mõnda aega tagasi furoori tekitanud Iron Fury jõuab konsoolidele. Kas see oli see, mis mingi Iron Maideni poolt kohtus kaevati? Ja see oli see sama, jah. Ja kus oli just. mingi homosid. Mingi siuke. Jah. Okei. Jah, good times. What. Aga mäng on väga hea. On, jah? Jah. Okei. Kui sulle Duke Nukem 3D meeldi samal ajal, siis sulle meeldib see ka. Duke Nukem oli ka tore. Ja väga see seksliks samas. Jah. Läheb kokku. Awkward. Mis ei ole awkward, Assassin's Creed Valhalla, me rääkisime pikalt siin odus, sest me natukene mainisime Valhallat juba kommentaaride juures, aga nüüd on lõplikult see välja kuulutatud eelmine kord, kui me podcasti tegime, siis oli see veel nii-öelda maali formaadis ja me ei teadnud selle nime. Nüüd me teame nime, oleme näinud trailerit, oleme kuulnud jutte, mis me sellest arvame. Päris tuus. Jumma, see oli tuus. Tuus oli. Mulle see trailer reegelt meeldis. Mm-hmm. Tegemist on siis viikingite teemalise Assassin's Creediga. Mm-hmm. Ma ei tea, ja, see viikingite teema on nagu väga tuus. Nagu kriitik mainis, siis Last Kingdomis me ei ole kinoveebis rääkinud sellepärast, et keegi meist pole seda äraselt näinud. Aga viikingid on väga teema, see history channel sari. Põnev. Tees suhtes. Põnevam tõenäoliselt, kui mingid soojad maad kaks episoodi järjest. Okei. Kütaks ringi kuskil longboatil ja roniks mägedes ja kütaks kirvega inglastele kõrri, et jumala käi. See probleem. Aga kriitik tõi veel välja ju, mis ta tõi välja, et fännid hakkasid nagu õiendama, et see ei ole õige Assassin's Creed mäng. Ja. Mis te sellest arvan? Lugesin pealkirju ja asju täna ka või noh, need jäid mulle silma nii-öelda, jooksid telefonis uudiste feedi. Minu arust on see suhteliselt rumal öelda sellepärast, et Assassin's Creed seeriane pole ammu olnud see, mis Assassin's Creed kunagi alguses oli. No täpselt. No just. Sest esimesed mängud olid ikka... väga, väga loll mela. Ja esimesed mängud olid ju konkreetse suunitlusega sellega, et sa hiilid ringi, varjad ennast inimeste masside seas ja tõmbad enda sihtmärke vaikselt maha, aga kõrreti need viimased on suuremalt osalt keskendunud sellisele suuremale möllule, mingid suured lahingud on siis natuke hiilida saada, aga see ei ole nagu selline kohustuslik osa, mingid korralik meresõitmine peab alati mängus olema. Nii et nagu Assassin's Creed'i vale muutus juba ammu. Ja siin ei tasu midagi nutta enam taga. On aeg samale laeva lepata ja sellest aru saada. Kui keegi tuleb ütlema, et Black Flag on see kõige õigem Assassin's Creed, ei ole. Black Flag just muutiski seda valemit seal. No täpselt. Ta põhjus see mängi kui Eesi Auditoria seda triloogiat lõpub. Oli triloogia. Jah, triloogia. Siis ongi Assassin's Creed. Mm-hmm. No, viimane päris Assassin's Creed oli siis asi Syndicate või? Liberation. See oli selle lisapakk või? See oli PSP oma. Jah, see oli see PSP, ei, PS Vita peal ilmus alkus. Nüüd see on igal mujal kõjutnud. Aga lihtsalt see, et tegelikult Allan ütles, et Black Flag muutis juba kolmas osa, sest see tutvustaski selle merevõitluse
siia seeriasse. Ja selles mõttes on kõik väga loomulik areng olnud. Isegi esimeses Assassin's Creedis oli ju linnade vahel rändamine hobusega. Sest nüüd on muutunud aina suuremaks. Need elementid enam on samaks jäänud selle koha pealt. Ja see on okei. Ja Assassin's Creed, nii? Hoopis teine teema, aga tegelikult sama teema. Kes see salapärane tüüp oli seal treileris, kes seal vastu puud nõjatus? Ja miks ta nägi välja nagu assassino? Ta oli Odin. Nagu sa saanud aru või? See oli Odin. Jaa, tema juures lendas must vares ka. See oli viide sellele, et jumalad on nendega. Te siin ütles seda ka karjul. Jaa, ei ma arvan, siis see oli reaktsioon varesele rongale. Mitte... Oligi, jah. Ei, see oligi juba rongale sellepärast, et see ronk oli nii-öelda märk sellest, et jumalad on nendega. Jaa, see on teema. Ja ma mõtlesin, et see puu küljes oli nagu puu vastu nõjatudes, et see oli pigem mõeldud assassini easterigine või referentsina, et mingi teema... Ei, see on ühine teema selles History Channel'i viikingite seriaalis Ragnar Lothbrokist või Lothbrokist. Selles esimeses episoodis oli täpselt sama teema. Seal oli suur võitlus, suur lahing ja Ragnar nägi musta nagu kapuutsiga kuju puu vastas. Kes kadus ühele hetkel ära ja tekis vares. Ja ta sai jälle aru, et Odin tegi talle ettekuulutuse või andis mingi märgi. Ja siin oli täpselt samamoodi. Vau, oota, mida päriselt. Kas vikingite piloodis oli täpselt sama seen? Jaa, täpselt samamoodi. Lahingu ajal. See vist on isegi ajalooliselt kirjutatud niimoodi, et... Rip-off. Noh, inselgelt need tüübid olid mingite ainete all, et kui nad lahingusse läksid, et siis... Ja see ongi see, et sa ju võtaki tegelikult, kui sa teed cinematic videos, sa võtaki viikingite kõige tuntumad elementid, mis on praegu populaarkultuuris olemas. Ja olge maus, et viikingite seriaal on väga populaarne tegelikult. See on mingi 7 hooaega juba vist või? Ja, ega meil mingit, siin on Last Kingdom ka, ega meil mingit muud viikingite teemavest propertit ju teleseriaalides filmides ei olegi. No jah, ja mängudes pole ka need asju nii palju olnud, et jah, sul oli fantaasiamaailm Call of Waris, mida Henrik pole mänginud, paha, aga... See rong juba läks mööda, mille alla mida praegu lõpeti, aga okei. Jah, see tuleb tagasi. Ossin just ära. Päriselt või? Okei. Aga ei, selle mõttes, trailer oli väga äge, illem nagu selgus ka, et siin kõik erinevad portaalid antsid välja siis need write-upid selle info põhjal, mida neile siis jagati ja sealt siis selgus jah, et sa oled siis, mis ta nüüd nimi oli, Eivor, üks bänd on ka Eivor. Eivor, üks päris artud pärit laulja. No võt, ja saad olla mees või nais. Samuti rip-off, mis värk on nubi. Et sa saad olla mees või naisviiking, nii nagu siis varasemates episoodides välja arvatud. See ei ole ajalooliselt korrektne, oli tarjus meesviikingid ju. Ei olnud, see on nagu reaalselt... Ma tegin praegu keskmise kommentaatori reaktsiooni. Jah, viikingid on mehed, sest ma ei tea, selles filmis oli viiking mees. No, Lagerd oli Ragnari nii-öelda naine seal. No täpselt. Ja, väga, mingi... väga võimas sõdur siis. Ja kui sa hakkad viikingite nagu ajalugu lugema päriselt nende professorite mingi tekstide põhjal, kes on terve elu kulutanud nende õppimise peale, siis iga pool on kirjas, et viikingi taustasid kõige enam jõudu ja vahe pole, kes oli mees ja naine. Et neil seda naise kohta on köögis asja ei olnud, nagu palju teile kommentaatorite ilmselt on. Neil oli sooline, see värk oli kõik paigas. Et meil oli balansis kõik. Aga mida mängukohta veel siis räägit oligi see, et peale selles sa saad mees või naine, muidugi saab laevaga sõita, mis on kiven. Ja siis on seal niimoodi, et lugu leiab aset siis nagu ma sain aru Skandinaabia aladel, viikingite valutatud aladel ja ka Inglismaal. Sest me teame, et mida nüüd Inglismaal, vaid ka Inglista valutatud aladel, kuhu siis viikingid sisse tungisid. Et me saame siis mängida väga erinevatel aladel. Meeld on seda, et see on jälle mingi tohutu suur kart, kus sa saad siis laevaga või hobusega inge jalutada. Ja lisaks räägiti siis, kas see oli kõige üllatavam osa või mitte, et sul on siis mingi keskus, mida sa arendad, mingi linn, mingi küla, mida sa muudad suureks võimtas kohaks. See on enda kogukond, mis on jah. Ja ma ei saanudki täpselt aru, mida siis...
No jaa, aga mis on kõrgu, mis, kas see tähendab seda, et see on nagu siis selles Far Cry New Dawnis, kus sul on mingi upgrade laad sisse mingisse kogukonda või see on nagu mingi divisioni osa? Et võib olla parem versioon nendest. No raudselt, noh, teades ubid, siis nad toovad mingid elementid teistest mängudest sisse lihtsalt. Mm. Aga see nüüd, et kui keegi hakkaks praegu Valhalla puhul sellest laeva osast nagu jaurama, siis mingi peres, et te taate viikingite mängimisi, kõrreti ratsutad hobusega kuskil Norra mägede vahe ringi. Mm. No jah, seda on see nii kui nii. Aga noh, me saame jõgede veel sõita ka vahetuseks, see on päris tore. Ühes keskes kriidi mängus pole vist saanud jõe peal sõita. Järve ja, peal küll. Nende tavaline see rüüsteretk oligi ju see, et laevadega sõidati kuhugi kalda lähedale, siis mingidi väikeste paatidega mööda jõge edasi. Ma olen ka viikingid näinud, ma tean. Kindlasti esimene DLC on siis mingi Pariisi vallutamine ja mis iganes veel. No see oli päris äge, Ragnar vist jõudiski ühel hetkel Pariisi välja. Jah. No mööda jõgesid ja vallutasid ja rüüstasid seal, see on päris võimas tegelikult. No nad said ikka korralikult peksa seal, aga... No jah, seda küll, aga ikkagi. Ei, no vikingid on meie hingel omad ju. Hurra! Vabatust, hurra! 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 Okei, okay, mäng tundub väga äge. Siia, esimesed... Palun! esimesed pildid tuli ka välja, kõik näeb nagu ikka uue mängult, mida võib ootada, et ta näeb hea välja, see on nagu, noh, nii loogiline, kui see olla saab. Plus ta siis tuleb jõulude ajal välja. Ei olnud muidugi screenshotid ju gameplaystega midagi. No seda küll, jah. No ta olid muidugi touch-upitud promotional fotod ilmselgelt. Gameplayd näeb esmakordselt täna õhtul, siis kui podcast välja tuleb selle päeva õhtul. Õigus, jah. Neljapäeval kell... Kuus algab Xbox, see Inside Xbox, kus näidatakse Odin, Kimi Strength, Series X-i gameplayt ja on Assassin's Creed Valhalla ka esindatud. Väga vähe. Oota, aga ma sain õigest aru, et see mäng on siis, tuleb jõulude ajal välja, et on siis Xbox Series, oota, Xbox Series X-i launch title. Xbox X. No ta on PlayStation no, ta ja ka. No ta tuleb launch title. PC ja... Ta on igal kool. Ja. Esit teda no, reklaamitakse see, nii. No ja see mingi turundus leping tõenäoliselt. Xboxi peal jah, tehakse. Aga ta on kõige. Neile väidetavalt on ju see. Jah, aga väidetavalt on see, et Ubisoft ja nagu... Noh, Ubisofti mängud nii-öelda jooksevad Xboxil paremini või mis iganes. Et see on selle pointiga. See on fakt. Ei no selles cinematic videos oli ka ju lõpus kirjas, et mäng tuleb Xboxile, Xbox Series X-ile arvutid ega PlayStationit ja mainitud, eks siis on osa turundusplaanis lihtsalt, et kes maksis rohkem? Jah, see on nagu see Final Fantasy remake, et ainult PlayStationile, siis aasta pärast on arvutada, okei, need on mäng. Aga see pidi tulema arvutada küll, jah? Jah, tulebki. Kindlasti tuleb. Ei, see on kirjutatud juba, kõik on nagu... Jah. Võt. Aga on veel mõtted Assassin's Creed teemal või ootame järgmise saateni? Üllatav on küll see, et mina pean ütlema, et ma esimest korda ootan sellest seeriast mingit mängu. No eks ta on kodusem ka nii öelda, et me kõik oleme karbased, elame Põhjamaades. Meile meeldib külm vesi. Õlu. Õlu, jah. Hopused. Naised. Hopused. Ragnarile meeldib mingid väikseid lapsi ka taga ajada kuskil, ma ei mäleta, kus ta neid taga ajas. Ma kuulsin jah, et mingi Fast and... Oota, mida? Mis Fast? Fast. Final Fantasy. Nii. Et mind ajab seal lapsidega. Ma ei tea, mida ta ajab. Ma räägin, kordan üle. Seal on missioon, kus sa pead väikse lapsi üles leidma, et nad läheksid tagasi kooli või sinna lastekodusse, kus on tõpivad. Mis iganes aitab sulle öösel magada. Sa viid lapse kodusse või? Jah. Veel hullem. Julm inimene ikka. No küll. Mida Nathan Drake, et selle peale ütleks nagu? Oot, okei, mida sulle midagi öelda? Näe. Keegi. Keegi, okei. No selge, aga siis liigume edasi. Liigume edasi, jah. Siin vahepeal liigume oli... Mick Gordoni juurde. Mick Gordoni juurde, jah.
vahepeal oli suuremat sorti probleem sellega, et Doom Eternali soundtrack, mis tuli siis koos selle, mis iganes ta on, eri versiooniga välja. Collector Editioniga. Collector Editioniga ja siis soundtrack hilines, nüüd siis selgus, et see oli nagu väidetavalt halvasti produtseeritud, näidate mingid helinivoosid ja öeldi, et oi vaadake, kui kokku pakitud need trackid kõik on ja see ei ole üldse nagu Mick Gordoni kvaliteet. Gordon ütles selle peale siis Twitteris, et tema seda ei teinud ja et osad palad, mida tema nagu tegi, need sealt nagu näeb põrdlust ja tema kunagi enam Bethesdaga koostööd ei tee. Ja siis nüüd tuli Redditis mängu produtsendi mingi pikem seletus sellest, kuidas see nagu protsess välja nägi Gordoni ja Bethesda või noh, tähendab Gordoni ja ID Software vahel siis täpsemalt, et Gordoni läks nii palju aega enda lepingu täitmisega ja siis stuudios iseselt tehti igaks juhuks tagavara versioon nendest audiofailidest, mille Gordon saatis neile enne mängu tarbeks ja siis sellest miksiti kokku soundtrack. Ja siis Gordoni seda tähtaega lükati veel mingi kuue nädala võrra edasi, tema mingi siuke minimaalne trackide kogus, mis ta lepingu kohaselt pidi valmis tegema, oli 12, seal mingi osad jutud rääkisid vahepeal, et ta tegelikult jõuaks rohkem, kui tal aeg oleks, aga ta ei jõudnud. Ja siis juhtuski lõpuks nii, et lepiti kokku, et pannakse see soundtrack kokku sellest tagavara miksidest ja Gordoni enda paladest ja nii lõpuks läkski. Ja siis kogu asi tegelikult seisnes siis selles, et lihtsalt helilooja ei jõudnud etteantud kuupäevaks oma tööd valmis, mis tõttu pidi stuudio võtma otsuse vastu, et me teeme ise selle valmis. Ja tulemus oli see, et fännid on pahased, sest ta ei ole produtseeritud või kompressitud, mis iganes need ametlikud väljendid on masterdatud nii, siis masterdatud täpselt nii nagu eelmine kord. Ja siis pointu selles, et sa ei saa nagu neid niimoodi masterdada ka sellepärast, et need helifailid, mis mängutarbeks kord on saatis, olid juba eelnevalt nagu kokku pakitud. No mängu ajaks sa peadki kokku pakima need, sest muidu see mäng oleks on sul 45 giga asemel oleks sul mingi seal 100 giga. No, Bethesda on seda kogu aeg teinud tegelikult siin selle... Aga internet on nagu ta on, siis hakati kiirelt seda nagu ID Software'i helitehnikut aistama ja kiusama ja siis sealt nagu see nagu tõigi endaga kaasa selle produtsendi pika postituse. No samas on ka see, kord on ta kaitseks on see, et siis oleks vähe võidud nagu seda asja veits edasi lükata, et oleks jõudnud enda nagu töö valmis teha. Lükati. See, kui see oleks mingi... Kuus nädalat. Ta lükati, no jah. Ma ei tea, see oleks mingi veel, mis vahe. No jah, aga kord on küsis vähem, kuus nädalat lükati software'i poolt. Ei tea siis. Eks siis pidid ikkagi hoidma seda kuupäeva, mille on nagu mäng ja need edition välja tulevad, et vastata nagu klientide ootustele. No see soundtrack nii kui nii ilmus tegelikult hiljem seal tänu sellele edasiõttamisele. Et seal on nagu siin ongi selline pisika argument, et oleks võinud rohkem aega anda ja aga nagu samas kord ja noh, et nagu neid track oli rohkem kui eelmine kord ja aeg oli vähem kui eelmine kord, aga samas nagu see kord on teadis seda, kõik asjad said läbi räägitud, lepingutele alla kirjutatud, et selles mõttes ei ole tegelikult, ma ei saaks öelda, et saab kedagi nagu otseselt süüdistada, või no ID Software'i koht sellepärast, et nagu kord on teadis, tal oli nagu kõik oli paigas tegelikult. Et kui sul on nagu, kui sa näed, et hei, ma ei jõua, siis lihtsalt ära kirjuta lepingule alla. Ja miks üldse pärast siis paugud, et nad tegid ilma minuta seda? Nad tegid ilma minuta seda sellepärast, et sa ei jõudnud õigel ajal valmis, mis need muud üle jäi. Aga ma süüdistasin Gordonit, ma süüdistasin Bethesdat, ma süüdistasin lihtsalt... Siin võib süüdistada lihtsalt seda, et milline oli ajakava ja ei saanud rohkem nagu puhvertsooni anda ja kõik see halvad asjade kokku langemine lihtsalt. Lihtsalt point ongi selles, et kui Gordon nagu nii-öelda... Noh, ütleme niimoodi, et tegelikult Doomi puhul 70% headusest tulebki sellest soundtrackis seal. Jah.
Ja see nüüd ju, mida tähendab? Isegi 90. Nice. Jaa. Igates tuleviku situatsioon on selline, et Doom Eternalile tehakse DLC-d, ma ei tea, kas see on nüüd üksikmängu osa või mingil veidral põhjusel multiplayer, kuhu siis kord on enam muusikat ei tee, et siis saame kinnituse sellele, kui suur see protsent on, mille moodustab kordoni muusika sellest elamusest. Oota, aga see tähendaks seda, et see on esimene kord, kui ID teeb need uusi Doomi mänge ja teeb sinna story DLC või? Kui see on story DLC? Ei, sellest suhtes, et Wolfensteini tõid juba. Ei, ma mõtlen Doomile, nagu uuele Doomile. 2016 Doomile ei olnud mingit story asju minu arust. Ja uuele... Ei. Eks siis ma näen, pigem nad teevad sinna uusi mingid, mis iganes selle battle moodi... leveleid või ligalaadset. Eks näis. Ja seal saab tegelikult kasutada juba mängus olnud muusikat ka ju. Mm-hmm. Et, no. Kuigi selle kaas ma pean ütlema seda, et ma kuulisin seda soundtracki nagu Spotify's ka ja mina ei teinud eriti vahet. No, see on Spotify. Sa kuuladki madalama kvaliteediga seda. Et, ja. Et kui see kamm hakkas liikuma, siis ma kuulisin nii eelmise oma kui kuue oma, siis ma mingi It all sounds good, nagu, et millest te räägite. It all sounds the same. I don't know. Yeah. Selles, mina ütleks, et ausalt öeldes mängus olnud helid olid ka väga okeid. Jah, selle koha pealt nagu keegi tegelikult ei ajagi probleemi taga, et asja ongi selles albumis nii-öelda, et jah. Et noh, ei kurb. Aga, Jaa, aga samas ma jätkuvalt tootan seda, et olgu ta kasvi nii-öelda madala kvaliteediga, aga ma tahaks seda nagu Eternali soundtracki eraldi ka nagu soetada. Olgu siis kas või digitaalselt või mis iganes, aga seda ei saa. Spotify? YouTube? Spotify's ei ole ju originaalse listi seal, mis mängus on. Ei ole, jah, seda küll, jah. No YouTube on täis. On küll, jah, seal on... YouTube's on olemas mängust välja võetud kõik muusikatrackid, ambient ja mis iganes asjad. Et kui väga otsides leiab nüüd üles. Aga... MP3-eks, kes võiks siis võtta üle Mick Gordonilt Doomi soundtracki loomise? Aga Mick Gordon ainult Doomile ei teinud, kõik Wolfenstein ja kõik asjad on ju tema tehtud. No ja, aga antud juhul, noh, ütleme Doomist rääkides, et mina pakuks Trent Reznorit, saaks päris huvitav. Mina pakuks Daniel Elfman. Kes see? Daniel Elfman. Kas on Danny Elfmani vend või? Või? Võtta Danny Elfmani või? Spider-Mani soundtracki tegijate. Päris jah. Ma mõtlesin ise Jesper Giidi peale, aga see on võiks kuidagi kauge. See, kes Assassin's Creed'i ei, Danny Elfman on päris huvitav pakkumine. Aga ei, see peab ikka rohkem välja olema. Ma ei tea, Shirley Duncan võiks vabalt teha. Valmis. Cattle Decapitation võiks teha. Metsatõll. Aapu Ilves. Tapad see ringi taustal käib mingi oma. Olete kuulanud seda Aapu Ilves laulu eile ja ma ülesin. See nii hästi sobib ju. Panel Padar. Metro Luminal. Oota, mis on isa tuli. Isa käed on külma. Käed on külma. Oi. Seda miksi kuulda. Ma pärast googeldaga, kuskile mingi miks olemas. Ja sa astud ukses sisse kuskile levelile, kus on need kõik zombid ja bossid koos, siis hakkab laul peale. Astud sisse, isa tuli koju, siis mingi tema käed on külma, võtta käed kätte, hakkad killima. See on esimene kord, kui sa põrgusse lähed, see peab siis kõlama. Isa tuli koju. Jah. Vot, sellised uudised. Enne podcasti algust just tuli välja The Last of Us 2 uus siis story trailer, mis on selline üle 2 minuti pikk ülim draama, ülimalt vägivald. Ma ei ütle midagi, mis seal oli, et juhul kui on neid, kes kuulavad ja kes meiega siin saates on, kes ei taha seda vaadata ega kuulata. Ja pärast sellest, et ma vaatan ära, aga noh. Okei. Aga ei, ta on nii ülim draama ja kui näitab endis, et kui vägivaldne ja rõve ja vastikse kõik tuleb ja kättemaksu lugu
ja ma ei tea, kui story hevidanud on võrreldes nende leketega. Ma endiselt pole nendega kursis õnneks. Aga ütle vähemalt nii palju neile, kes ei taha seda vaadata. Aga ütlen nii palju, kas selles uues trailerist, mis oli vist 2 minutit ja 6 sekundit, kas seal oli gameplay ka näha? Sellel on raske vastata, sest mulle kohati tundus, et seal on kokku pandud gameplay, aga kuna nemad saavad ju vaata kaamera nurki muuta. Ja. Gameplay ja selle video ja. Seamless vahevida ja gameplay mesh. Ja, sest varasemad videod seal on ka nii seamless olnud see üleminek, see on umbes nagu Final Fantasy remakes on ka kohati need üleminekud nii sujuvad, et sa ei pane üldse tähele, et sa oled läinud gameplay peale, et selle mõttes see võis olla kõik otse gameplay sees. Mitte kõik, seal olid, osad olid ilmselgelt nagu kadreeritud filmilikud vahevideod, kus toimub suur draama ja kõik see, et aga ei, ma nägi fantastiline välja. Ta nägi välja nagu ultra vägivaldne, depressiivne Uncharted 4, aga sellest veel ilusam variant. Okei. Okay. Uncharted 4 on päris depressiivne. Aga. Ise olete depressiivne. Wow. Mida fucki? Jesus Christ. Rääkides mida fucki, siis tuleb välja, et Kate Blanchett, tema praegu räägitakse, et ta võiks Borderlandsi filmis mängida Lilithit. Rääkides depressioonist Borderlandsi film. Aga ei, see on päris tore, et Lionsgate seda filmi toodab, päris kaua aega tagasi tuli see info välja, aga jah, väidetavalt siis on just üks, ja on ka ainuke näitle, kellega praegu räägitakse, ongi Kate Blanchett. Ile Rad seda filmi lavastab, Avi Arad ja tema see Ari Arad siis produtseerivad, mis muidugi ja. Ei ole minu jaoks kõige parem uudis muidugi. Craig Mazin muidugi kirjutab senaariumi. Jah, tema on mida Chernobyli loo ja tulevase Krim Vere piraatide senaarist. Aga sellega Avi Arad on see tüüp, kes on kes Spider-Mani persi keeras. Jah. Kes keeras Spider-Man kolmna perse ja Amazing Spider-Man. Keegi nutab kuskil taustal. Kes see nutab? Kas ei, see on minu kass, kes teeb enda teatud hädad ära ja siis ta hakkab mingi ringi põkkima ja röökima. Okei. Okay. Hei, märka mind, ma just käisin vetsus. Tule vaata mu kakad või. Nuusi sitta, ori. Vau, see eskaleerus jälle kiiresti. Oi, jumalauda. Aga veel Borderlandsi mainides, et kas te olete neid Borderlandsi need DLC-s ei kõnud mängida? Vahepeal tuli jälle üks uus. Ma ka ei ole. Mm-hmm. Ma pole isegi kolme läbi teinud. Sama. See on ka meil, oli vahepeal Steniga koos läbi mängimise plaanis, aga see sinna paik vist jäigi. Ei, ma mängisin seda konsoolil ja see on üllatavalt mõnus on seda pultiga mängida. On küll, et ei tekinud seda hirmu, et ma ei oska sihtida, et kuidagi mõnus oli. Vot, jätkame kummaliste uudistega. Nimelt, et kui siin vahepeal tuli välja saivad. Rääkides mõnusast. Mõnusast uudisest. Siin vahepeal tuli välja, et eelmine saates rääkisime ka sellest, et Cyberpunk 2077 on hästi rõveverine seksi täis mäng, mis on üldse üllatus. Aga võibolla mõnevõrra üllatama on see, et tänu sellele infole tuli välja, et mängus saab ise kujundada tegelaste genitaalide suuruseid. Ja mitte ainult suurusi, vaid ka välimust. Ja tuleb välja, et see character customization on siis nii detailne seal, et sa saad absoluutselt kõike muuta ja kõike kujundada nii, kui ta siis soovid. Püksid jalga ja hoidjad peale, siis nüüd on kõik maas. Jah, tuleb nii välja. Et, ma jään ootama neid YouTube videosid sel teemal. Et võibolla sellest räägitakse pigemalt siis 11. juunil, kui nüüd Cyberpunki siis Twitter andis teada, et 11. juuni on just see päev, kui me saame rohkem mängukohta teada. Et, me teame, et ta tuleb septembris, aga võibolla tuleb uus mingi mänguvideo, räägitakse seal mingi pre-order asjadest, add-onidest ja mis iganes. Kas need suguelundid on ka põhimõtteliselt add-onid? Jaa, see on ka päris huvitav. Ja, Sten, mis su häälaga juhtus? Steni hääl muutus hästi. Mine metsa Stenil on jälle hääle murre. Mida fucki, ma pole isegi mitte midagi teinud nagu. Sten hääl muutus hästi sügav. Steni hääl on sügav.
saate jooksul tuli Stenil häälemur... Tõre! Oota, mis sa tegid? Nii. Mitte midagi. Sten, mis on? Absoluutselt mitte midagi. Wow. Mis sa jumal su hääl? Väga mehine, võike võimast. Väga mehine, tõesti siuke... Siuke koruna hääl tuli. Aga rääkides asjadest, siis mind kõige rohkem huvitab see, mis moodi need muudatused, mida sa character customisionis teed, mis moodi need siis hakkavad mängus väljenduma? Et kas on ka miski, mida sa saad alati näha või? No, kui seal on kas mingi... Mängus first person mängima, saan aru. Kas ta ei ole next third personesse ka või? Ainult autoga sõites, mootoratega sõites ja videotas. Jaa, et ta siis on ikkagi first person ainult, et vahepeal ei olnud seda uudist, et nad on mõlemat. Ja. No ei, sa saad see... ikka tšekkida, kui suurem... Kui ole... Ja täpselt, saab alla vaadata. Läbi vaadata tema keinte ole või? Jaa. Ja me ei tea, vaata, kui detailselt tulevad see seksid seenid, et võibolla me näeme seal nagu sõna otsa mõttes penetratsioone, siis me näeme munandi suurust ja siis sa vaatad... Siin VE247 artiklis lubatakse väga erinevaid stiilis asendeid. Asendeid. Aha. Nii et, see näitab, et kui sügav ja kunsti piiril olev mäng on, kui räägitakse hästi pikalt selles, et millistes poosides saab mängus seksida. Mm-hmm. Videomängud on kunst! Ma jään ootama neid Eesti artikleid sel teemal, et mu 12-aastane mängis Cyberpunki ja ma nägin, astusin ukses sisse ja nägin, mida ta tegi seal. Kas videomängud on lastele või mitte? Ei. Henrik, selles suhtes olles ise töötanud poes, kus müüti videomänge, seletad lapsevanemale, et GTA 5 ei ole 10-aastasele lapsele. See vaatab siukse. Otsa sulle. Ei ole. Ütled, ei ole. Aga me ostame selle. Mis seal ikka saab hullu olla? Siis tuleb järgmine päev tagasi. Kuulge, et kas te ostaksite selle mängu tagasi? Seal olid prostituudid. Ja mu poeg peksis neid. Mm-hmm. Ja. Ja ta tegi nendegi muid asju. Seal mängus olid prostituudid ja mu poeg peksis neid. Aga tõis end raha tagasi. Kas ma saaks selle mängu eest vähemalt raha tagasi? Prostituudid ei olnud. Aa. Nii, aga liigume vaikselt edasi, et me ühe uudisele lisasin ka, et selline suurepärane mäng nagu Star Wars Jedi Fallen Order sai vahepeal New Game Plusi ja siis paar ükkest pisikest DLC-d ka nagu Combat Challenges ja Battle Creed. Ma veid suurisin ka, mis on nendes kujutavad, et põhimõtteliselt jah, sa saad vanu lahinguid uuesti teha veel raskemas vormis. Plus seal on Battle Creed, kus sa saad siis ise vaadata, mis vaenlased sul tulevad, kellega koos sa võitad. Aga seda küll New Game Plusi mängiks, sest minu see oli väga, väga, väga ilus ja vaimustav mäng. Üks viimase parima Star Warsi lugusi ka näiteks, miks mitte. Mm-hmm. Ja kõige ägedamad ponchod olid seal. Jaa, kui see viskas üle, nagu teil on nagu EA, sul on palju raha ja mängu arendajad on väga loomuingulised, suudavad huvitavad asja välja mõelda. Ja teil on nii väike valik, mingi kuradi ponchos. Miks mu tegelasel on 30-40 tundi jutti ponchod ainult seljas? Äkki talle meeldivad ponchod. Ta on ponchode fan. No okei, võimalik. Aga ikkagi, Star Warsi maailm on niivõtt kirju ja erisust täis, et ainult ponchod. Come on, mm-hmm. Ma ei tea. Kas sa olid varem Star Warsi ponchot näinud? Jah. Võibolla filmides kuskil, jah. Aga mitte võibolla jah, tähest tähele pannud niimoodi. See näe point. Ikkagi Stenni hääl on vits kõlab nagu vanamehe filmis üks tegelane. Barry White on Sten. Jah, umbes. Oota, kas Zoomis on mingisugune võimalus, et saab häält muuta aga või? Jumal loodan, et jah, tahaks normaalseks muuta. Varselt Sten trollib meid lihtsalt, aga see ei... Ma üle tea, siin saab seda teha, aga okei. See tuli nagu nii äkki, et mõtsin ka, et Sten jälle mingi teeb trolli või midagi, aga ei, jätkuvalt jälle. Tere, ma olen Sten, ma räägin... Fuck tehnika! Okei, see kõlab kõik väga hästi. Viimase uudisena räägime Star Warsist. Sõrmust isendast. Nimelt päris amme aga kuulutate välja siis Lord of the Rings Gollum mäng, kus sa saad mängida siis Gollumina. Ja sellest tuli siis välja esimesed pildid
see peaks olema siis truly next gen mäng, piltide põhjal seda küll ei ütleks, aga tahtsin just öelda, et see ei näinud kuskilt otsast next gen mäng välja. Mängu teatakse eesti keeles ka kui sõrmuste isand kool on kuglunk. Ja eesti keeles tõlkes on kulung. Ja, ma ei tea, kas enam ei ole, sest mõttes, et filmidesse enam selle kuluke ei jõudnud. Ei tea, no filmidesse küll, aga. No samamoodi see Sam ju tõlgiti Jussik. Olun, ei. Aga mina ei tea, see, kus juures see esimene asi, mis see mulle meenutas, oli see, vaata see Goblini stealth mäng, aga oli ka kunagi. Styx. See Styx. Jah. See oli samamoodi, et sul on selline väike tegelane, harjumatult teissugune tegelane ja saab on head, et laim, või noh, spotlighti saab kätte. Kolumi puhul tundub, et nad teevad justkui sama. Ja ma vaatsin, et story on põhimõtteliselt kõik on pre-lotter, ehk siis pre-sõrmust isand. Mm-hmm. Ehk siis kuidas ta justkui sõrmuse saab ja põhimõtteliselt on juba hulluks muutunud ja kuidas... Kuidas ta Mordoris põgeneb ja? Et noh. Selle võib fun tulla, aga kuna neid detaile tegelikult on nii vähe selle kohta, siis noh, jah, et võiks hetkeseisega tasub piirduda ikkagi vist selle, mis see nüüd ongi, Shadow of Mordoriga. Jah, no siin tuuakse välja, et ta on stealth mäng, kus Gollumil pole eriti võimeid, tal on seal ohtel selline platformi gameplay ja... fokusseerib, et see osa gameplayst ongi siis Gollumi ja siis Smeagoli vahelisele sisemisele konfliktile ka. Smeagol on siis käebik, kes kunagi muutus Gollumiks. Smeagol! Why do you cry, Smeagol? Why do you cry, Smeagol? Okei. See on lihtsalt päris huvitav olla, kui nad teevad sinne mingisugune Telltale'i Walking Dead'i stiilis mingisuguse sisemise dialoogi nii-öelda. Kui sa pead mingisugused valikuid langetama, äkki vastavad sellele, mida üks tegelane tahab ja teine ei taha. Ja mõlemad on sinu sees ka veel. Wow. Potentsiaali nagu on, aga noh. Mõlemad on sinu sees. Wow. Oota, mis video sa praegu panid sinna? Näe, see on minu kala. Selle kala püüdsin mina. Red Deadis. Üks tüüpki läks vastu. Selge. Oota, ma üritan selle kinni panna. See oli väga põnev praegu. Oli küll. Mõju on palju rikkalikum kui ennem. Põnev vahepala. Absoluutselt. Vaata, aga sellega saiki meie uudised läbi. Lõpuks ometi, 3 tundi hiljem. Slow clap. Aitäh suu, aitäh hiilased. Olite väga tublid. Olime küll, jah. Aga Vabamikker, ma ei tea, kas te kuulsite seda uudist, et Taika Waititi hakkab lavastama järgmist Star Warsi filmi. Aga jah, see on tõsi. Jah, kuulsin. Ei, ta on väga hea reisjör, aga see ei ole nagu film, mida ma tahaks, et tema lavastaks. Ta võiks absoluutselt midagi muud teha. See ei ole üldse enam filmisari, mida oleks vaja. No, jah. Selles asja ongi, et Disney fucked up, et nüüd nad võtavad Taika ja nad võtavad John Favreau ja ütlevad neile palun kaks uut triloogiat ja no fucking up. No võiks nüüd Werner Herzogi võtta ja lasta talle avastada ühe, sest geniaalne film, ma arvan. See tuleb eksistentsiaalne huina. Eli Roth võiks lavastada. Eriti verine Star Warsi film. Oh, ja Kate Blanchett võiks olla Yoda. Ei, Kate Blanchett võiks Darth Maul olla. Jah. Tilda Swinton võiks olla. Tilda Swinton vabalt, tivaleks jumal äge Darth Maul. See on siis jah, järgmise triloogia mingi episood. Me teame, et 2021, vist oli 23 ja 26 on kirjas 3 järgmise Star Warsi filmi. Uus triloogia siis. On võimalus, et Taika ja Favreau päästavad selle Star Warsi asja ära. Aga... Minu oleks on küll ammendanud täiesti. Jah, minu arust ka pigem vaataks seda Mandalorioni, et see on veel vägedem. Ja, Mandalorion oli väga hea. Aga Hendrik, sa tahad rääkida Space Podcast. Kui te tahate teada, mis juhtub siis... Kui te tahate teada, mis juhtub siis, kui Nuusk Mõmmik ja Klabu teevad üheskoos üle doosi
siis tulemus on The Midnight Gospel, mis on praegu Netflixis. Aga millest nad üle doosi teevad? See on tõlgendamise küsimus, sest iga episood on, iga episood Midnight Gospelis on nii-öelda erinev, et see on alati erinev droog, mida nad sa sisse tõmbavad. Elust. Kokkuvõttes elust tõmbavad ennast üle. Elust üle doosi. Kus olis jah, mingis võttes küll. Et mingis mõttes Rick and Mortylik seriaal selles suhtes. Ta on küll Adventure Time'i loojatud, mis on pingem nagu laste seriaal, kuigi tal on ka hästi eskasõvatest fänne. Aga Midnight ja sügavamad teemasid. Sügavamad teemasid täpselt nii. Aga Midnighti suurim miinus on see, et selle ajal ei ole võimalik mitte millegi muuga tegeleda. Isegi kui sa väga tahad. Sest seal on teksti niivõrd palju, ja nad on selle asja nagu konflikti viinud, sellepärast, et see, mis visuaalselt toimub ja see, mis tekstis toimus, on kaks väga erinevat asja. Eks siis sa pead kogu aeg jälgima, mis toimub. Ja ta on väga, väga fun. Soovitan vaadata. Avatud meelega peab olema. Kui sa oled mingi, siis see väga peale ei lähe. Aga uus Rick and Morty on ka olemas Netflixis juba uus episood. Vaatsin ära. Väga meta oli. Ja see tuleb siis Netflixi nüüd iga nädal uus episood. See on positiivne. Jah. Sest annab võimaluse vaadata seda ühte sama episood iga päev uuesti, sest ma vaatsin ühe korra ära smigi. Ja nüüd ma vaatsin teist korda ära smigi. Okei, ma vist saan aru ja nüüd ma vaatan kolmandi kohe ilmselt. Ei, see on väga fun, väga Rick and Morty. Need on unpackib oma enda narratiivi läbi mingi metanarratiivi ja meta intertekstuaalsuse ja mul on see, et minu IQ ei ole vist vastav selle seriaali jaoks, mul tunne. Sul peab olema vähemalt 200 IQ-d, et Rick and Morty eest aru saada. Ja nii need fännid väida. Sulle ei meeldi ära liikus, sul oled mingi nerdfagame. Mul lihtsalt meeldib see, et see episoodis oli niivõrd palju sisu, mida jagub mingi kuue romaani ja kolme filmi jaoks. Ja nad tegid seda käegina ära 20 minutiga. See on lihtsalt, nagu sa näitab, ta on nii pohku nendest ideedest. Plus, see episood põhimõtteliselt näitas, sülitas kõigele nende asjade peale, mida fännid arvavad, mis on nagu fänniteoored ja mis on canon ja mis ei ole canon. See oli päris tuus. Ta ei sülitanud, ta tegi nalja lihtsalt sellele. Jaa, aga see oli... Ei, no see oli umbes niimoodi, et me andsime fännidele mõista, et aha, see on unustage see asja ära, see pole oluline, me läheme edasi siit. Nad ei sülita, nad teevad selle aega selle ärata, mis seal aseliselt välja nii-öelda rippuma. Lõpuks ta maandub aeglaselt. Pehme. Okei. Okay. No selge. Aga ma vaatsin ka lõpuks Extractioni ära. Või noh, mul on tegelikult 30 mintile vaadata. Väga lahe on see Chris Hemsworthi räme action film seal, kui nad nii Netflixis. Põhimõtteliselt, kui selle John Wick Atomic Blonde ja see samune The Raid meeldib, siis Extraction on täpselt nagu pumbaga näkku põhimõtteliselt. Mitte rusika silma hakku, et pumbaga näkku. Väga kõva. Pumbaga silma. Pumbaga double barrel nii-öelda silmadesse. Siin korraks vaatad kõrvale, siis sa kohkad tagasi kirja. Okei, ma vaatan selle seeni uuesti, sest seda on liiga põnev on vaadata, kuidas on visiiliselt lahendatud. Mida sa selles vahid, kui sul on 10-minutiline action scene, mis on tehtud mingi nelja lõikega, korraks vaatad kõrvale, räägid telefoniga, lased sellel joosta, siis täiesti mõtled, et vaadata. Kerik kohe tagasi, et saab ka, mis on. Sest ega seal midagi muud väga ei ole. Sest noh, peategelane on tüüpiline Hollywoodi heeros, kellel on mingi raske minevik ja mis iganes veel. Ja kui draamaks läheb, siis on tõesti umbes niimoodi, et kuskil tunni aja pealt läheb rämedaks draamaks mingi 10 minutiks ja David Harbour ülgub välja. Ja siis ma mõtlesin küll, et oh fuck sake, see vist ei olnud hea mõte, et see tund 57 on, et oleks nüüd selle draamaseenid välja lõigata. Aga sellel oli Netflixi kõige parem debüüt väidetavalt. Ja Antti juba roheline tuli teisel osale. Igal asjal on Netflixi kõige parem debüüt põhimõtteliselt. Ma vaatan ka. Tundub küll, jah. Iga teine asi. No muudavad igapäevaselt oma neid algoritme ja reeglid, kuidas nad asju loendavad. Nii et pole ime, et iga asi on uus ja võimas ja seni nägematu nende jaoks. Ja. Aga viimase asjana, kuna tõesti vasti on vaja lõpetada. Me tegime vahepeal siis Resident Evil filmide maratoni, kus me vaatasime kõik kuus filmi jutti ära. Animatsioone ei vaadanud.
No asi oli selles, et mina olin kõiki näinud väga erinevatel aegadel, vend polnud näinud vist viimast. Arv viimast ja neljas ja viies oli meeles sellele. Jah. Aga täitsa huvitav on vaadata, et esimesed kolm on nagu zombifilmid selles mõttes, kus on väiksed stiilipuhangud sees. Okei, okay, teine osales käest ära sellega. Zombifilmid. Kolmas on mingi Max Fury rõõtlus zombid. Mis asi see 4-5, eriti viies osa, mis asi see viies osa oli? Kuues ka, jah, aga viies osa oli niimoodi, nägi kõige teistsugusem kogu seerast välja. Nägi välja nagu mingisugune täiesti üle stiliseeritud mingi videomäng, paksud klisheesid täis. Aga see on me pidime endale nagu meelde tuletama, et see on zombifilm. Sest seal on mingid... Kas ma kuulsin õigesti videomängul põhinev film? Tundub nagu videomäng. No, sa saad aru küll, mis ma selle tegelikult mõtlesin. Ta läks videomängudes juba niivõrd kaugele, et meenutas mingisugust, ma ei tea mida, mingi kliiniliselt puhast mingid halba videomängu. Okei, okay, esinti oli film, mängud pole kõik väga head olnud, aga ikkagi. Aga lihtsalt, et sul on zombifilm, kus ühel hetkel vesi hävitab New Yorki näiteks. Sa ei saa ühegi zombifilmi selle kohta öelda. Et sul on kommunism, punased zombid Venemaal, kes tulistav ketikatest. Sul on simulatsioonis. Sul on kõik surnud tegelased tuuakse tagasi korraks 8 sekundiks. Loogika on jumala pohvi. Kogu aeg on suke tunne, et ohta, aga kuidas see võimalik on? Kolmas osa algab sellega, et kogu maailm kõrvestus ära ruube. Siis kogu kolmand osa me küsisime üks, et ohta, mida? Kas me nüüd laseme selle lihtsalt slaidida või? Me ei räägi sellest rohkem. Et inimeste kadumine toob kaasa... ookeanite kadumise, what the fuck. Ja siis neljandas, viiendas, kuues on kõik loodus tagasi. Aha, okei. Okay. Siis Paul Mees Anderson mingi pohve. Ja õige. Küsis, et kuule abikaasa, kallis abikaasa, anna mulle homse päeva scenaarium. Ja siis Paul Mees Anderson mingi scenaarium. Mine magama. Aga viienda osa lõpp on geniaalne. Kui te mäletate, viies osa lõpeb sellega, et nad lõpetavad valges maja. See oli see Retribution. See lõpeb sellega, et Wesker toob kõik meie kangelased, hästi palju erinevad tegelasi, toovad valgesse maja. Ja tohutu zombide armee, kus lendavate zombikoletistega on nende ümber vaatame. Siin toob suur lahing hakkab peale. Kuues osa algab millega? Lahing on läbi. Alice on ainult elus. Lahingut ei näegi. Lahingut ei näe. Ja see on nii geniaalne. Esiteks, sa kirjutad välja kõik ebavajalikud tegelased, kelle näitlejad see enam ei saa palgata. Alice särkab üles ainsana elusana, kõik muu on surnud. Täiesti geniaalne. Ei mainita ka, et see surma on saanud. Pohvi. Jah. Lahingut on ära toiminud. Kõik on ära. Midagi jõutunud. Ja kõik sisulised vajaka jäämised selgitatakse ühe lausega ära. Üks tegelane ütleb, et kus sa olid viimase kolm filmi? Ma kukkusin helikopteriga sinna, olin siin. Lähme edasi. Et selle mõttes jah, fantastilised filmid selle koha pealt, et nii aborat seeriat annab välja mõelda. Where were you? Away. Jah, põhimõtteliselt Resident Evil kool on, meil on pohvi. Resident Evil kool on bullshit. Minu mõelest ei olnud isegi mängudega seal väga nagu mingit seost, et see oli lihtsalt mingi... Nad lainasid mingid pisikesi elemente lihtsalt. See Wesker teema vist oli natuke sanane, see, mis seal Afterlife'is, see neljandas toimus. Weskeriga võitlus on jah, üks ühele põhimõtteliselt. Lapsik sit ikka. Jah, see on tõesti, jah. Sellest on videoid ka YouTube'is. Selle saab isegi panna sinna. Saates mainitud olla. Meil üks tuttav filmi õhtu jooksul küsis mitte korda. Ta on ise ka nagu... resissöör tegelikult ja ta küsis mitte korda, aga nii ei tehta film või niimoodi ei tohiks see teha film. Jaa, ta oli päris jah. Niimoodi filme tehakse. Nii ei tohiks teha. Just. Kõik filmid tulekski nii teha. Ta oli nagu häälega, aga nii ei tehta ju. Aga samas tuleb nagu au anda, et sa teed 40 miljoniga dollariga filmi, kus sa paned kõik ideed sisse, mis üldse pähe tuleb, teenid 300 miljonit tagasi. Ja keegi ütles sulle ei, kuule, et see on halb idee. Äkki ole mõttes. Ja episoodi maksimaalne eelarvist oli 65 miljonit dollarit. Ja see sama film, mis seda... 65, mis teenis 305 tagasi. Oota, kas see filmi mõistes on see nagu väike summa eelarvana 65 miljonit?
ei ole tegelikult. Tegelikult on väike eelarve, tegelikult küll, jah. No päris Get Out ei ole, jah, kus see mingi 6 miljonit on eelarve. Aga kui ta on nagu ulme action film, siis 165 oleks loogilisem. Või 100. Mm-hmm. Aga 65 on juba see tipp, aga muidu isegi viimase filmi eelarvel 45, mis on teisel kohal kõige väiksem eelarve, nagu kogu seeres. Mm-hmm. Selle mõttes, jah. Ja see oligi nagu jutud ka see, et Paul W.S. Anderson tegi nagu kuuende filmi ainult sellepärast, et ta nägi Mad Maxi, Fury Road ja mõtles, ma tahan ka teha umbes üks filmi. Ja ta tegi Retributioni sellisel kujul ainult sellepärast, et ta nägi Inceptionis, mõtles, ma tahaks ka üks filmi teha. Ja lubaga ma ütlen, tal õnnestus see ideaalselt. Jah. Aga ei, kuuend osa montaas on lihtsalt selline, et tõmma koks ainas, see on täiesti võimatav filmi jälgida, mul oleks silme eest nii kirjuks, et ma pidin prillid vahepeal ära võtma, silmi hõõruma mujal vaatama, sest see oli täiesti ajuvaba, mida, miks sa lõikad lihtsalt, me karjusime oma ette, et miks sa lõikad, näita, mis toimub, ei, seda panna vaja näidata. Ei, mul lõpuks just hakkaski pea valutama, lihtsalt on kahale alla põhimõtteliselt, hullem kui Transformers ja Michael Bay. Ja, võt, aga ongi kõik. Jee, vaadake kõik Resident Evil filme. Jah. See ei olnud parimalt. Moraal. See on meie eesmärk. see oli reklaam. Oh, vaadake kõik Resident Evil filme. Järgmisel nädalal on kontrolltöö. Ma küsin küsimusi. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.